Бэҕэһээҥҥи күнтэн үөрэнэн, бүгүҥҥү күнтэн тирэнэн, сарсыҥҥы күнү түстүүр сарсыарда салаллыбытынан эҕэрдэлиибит. Саҥа күҥҥэ ситиһии, санаа хоту салалыннын хас биирдии көрөөччүбүтүгэр үүммүт күҥҥэ үөрүү үксүү эрэ турдун. Үтүө сарынан күндү көрөөччүлэрбит. Бүгүн муус устар иккис күнэ, нэдиэлэ күнэ оптуорунньук, бүгүн аан дойдутааҕы оҕо кинигэтин күнэ бэлиэтэнэр. Онон күндү доҕоттор, бүгүн оҕолоргутун кытта кинигэ ааҕын, кинигэтэ көрдөрүн, ойуулаах, дьүһүннээх, сүрдээх интэриэһинэй кинигэ бу сиргэ олус диэн элбэх. Уонна бүгүн саҥа кинигэ тылаһарга эмиэ туох төрүөт баар. Оннук. Онтон сандал сааспыт тигинэн тиийэн кэлбитинэн бүгүн күн-дьыл туруга хайдах эбитий? Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска хүрбэкки градус тымныы, күнүһүн 3 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сүрбэ 3, күнүһүн 6, соҕуруу улуустарга 14, күнүһүн 4 градус тымныы. Бүлүү бөлөх улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн 3 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан сүрбэ 1, күнүһүн 8. Арҕаа улуустарга 18, күнүһүн 5, Халаман диир улуустарга сүрбэ 2, күнүһүн 11, Дьааҥыга сүрбэ 5, Сарсыардалты чааска күнүһүн 10 градус тымныы буолуоҕа. Хотугулуу арҕаа улуустарга сүрбэ 5, күнүһүн сүрбэ 3 градус тымныы. Дьокуускай куораттыгар сарсыарда 6 чааска сүрбэ 5 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 1 миллиметргэ тэҥнэһэр. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секундаҕа 2-5 метрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн киин куоракка 2-4 градус тымныы. Онтон хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат, биллэн турар, саҥа күҥҥэ, саҥа сарсыардаҕа сонун истиэн баҕарар. Олус истиэн баҕарар. Туох саҥа сибиэһэй сонуннар баалларын Саха сирин информационнай биэрии түмэн таһаардын көрүөххэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Владивостокка үөрэнэр сахаччыта норуот истыынын уһугуннарар тэрээһиҥҥэ кыттыстылар. Уһук Илин федеральнай университетыгар араас сиртэн 4 тыһыынча кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Саха сириттэн төрүттээх дьон Кэскил түмсүүтэ бэрт интэриэһинэй тэрээһини ыытан, үгүс ыччаты түмтэ. Саха норуотун культуратын төрүт үгэһин сиһилии кэпсээтэ. Мустубут дьон саха аһын-үөлүн амсайдылар, викторинаҕа кытыннылар. Биһиги бүгүн олоҥхоҕо аналлаах лекция оҥорорго сананныбыт. Сахабыт сирин туһунан, сахабыт фольклорун туһунан уонна киэҥ эйгэҕэ кэпсээрибит, бу маннык тэрээһиннэри оҥорорго сананныбыт. Билэргит курдук, ДУФУга элбэх араас норуот үөрэнэр. Кинилэр наһаа Саха сирин туһунан интэриэһиргииллэр уонна билиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин биһиги маннык олоҥхоҕо аналлаах тэрээһиннэри оҥорорго сананныбыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Ийэбиниин сахалыы ааҕабын диэн күрэх уопсайа хүрбэ биир хонук устата марафон быһыытынан ыытылынна. Ол түмүгүн тэрийээччилэр быыстапка гынан туруордулар. Улууска төрөөбүт тылы өйүүргэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Улуус үөрэҕин управлениетын сүрүн үлэһитэ Татьяна Дмитриева көҕүлээбит авторскай бырайыага төрөөбүт тылы харыстыыр, оҕону сахалыы саҥардар тыл саппааһын байытар соруктаах. Бырайыакка оскуола библиотекардара ыкса үлэлэстилэр. Хүрбэ биир күннээх ааҕыы марафонугар маҥнай 600 дьиэ кэргэн кыттар баҕатын биллэрбититтэн түмүккэ 500-тэн тахса ийэлээх оҕо хаалла. Оҕобут буоллаҕынаттан ааҕарбытыгар омуннаах, түмүннээх оҕустук ааҕаммыт ордук били оҕо ис иэйиитин аһа уһуктар эбит. Саанчык туһунан хөрүннээн биһиги аахтыбыт. Кини мүччүргэннээх арыылара. Онон дьэ били Саанчык олоҕун билсэммит, уонна бэйэбит иккис кылааска эмиэ эбии ааҕыы кинигэлэриттэн ыламмыт материалларбытын игин аахтыбыт. Эн ордук тугу сөбүлээбиккин? Наһаа ынырык дии. Диэн кэпсээн этиҥ да? Куурусса. Таҥараны. Таҥараны итийэр. Итэҕэйэр дуо диэн. Аха. Дойдуга биллэриллибит дьиэ кэргэн сылын иитинэн Кыыл Уолан аатынан национальнай үҥкүү театра өссө биир бырайыагы көрөөччүлэргэ бэлэхтээтэ. Театр артыыстара Сааскылаана уонна Эдуард Жирковтар «Таптаһар сүрэхтэр үҥкүүлэрэ» диэн айар киэһэлэрэ Сэргэлээх уоттара культура киинигэр буолла. Эдэр ыал дуэтынан, ону таһынан бөлөҕү кытта тэҥҥэ үҥкүүлэстилэр. Кинилэр театрга үлэлии киирэн баран 2021 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Эдуард үҥкүүнү, араас дьүһүйүүнү сыанаҕа туруорар режиссер быһыытынан биллэр. Опсынан биһи театрга иккен ампулаабыт атынатын сеп. Хаһан даҕаны били театр үҥкүүлэригэр тэҥҥэн күлээччибит суоҕа как пара диэххэ да. Ол иһин бу бүгүн бу бүгүн буолары турар творческий киһэбитер хаҥардыы туох дуэт инжен күлээн эрэбит. Иккен бирге үлелербит ынырыбах плюстаах болар. Үлэбитигэр даан иккен жылы, жебитер иккен жылы гастролга бигге барыбыт. Онно жамытте биһи бэйэбит проектабытын токуйдуубут, саҥа үҥкүүлэрбитин токуйдуубут, движенияларбытын үөрэтэбит. Ол иһин үчүгэй, үчүгэй наоборот. Жирковтар бу киэһэ биирдиилээн үҥкүүнү таһынан араас туруоруттан испиктээкилтэн быһа тардан оонньоон үҥкүүлээн көрдөрдүлэр. Артыыс дьиэ кэргэн буолаары буолан бииргэ үлэлиир үҥкүүһүт ыал тарбахха баттанар. Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрыгар Зоя, Афанасий Соловьевтар өр кэмҥэ үлэлээбиттэрэ. Онон үҥкүүһүт дьиэ кэргэн бу эйгэҕэ тарбахха баттанар диэн уус-уран салайааччы Светлана Бессонова этэр. Оттон Жирковтар айар-тутар кыахтарын толору баһылаан театр инники эрэллэрэ буолаллар. Билин килер үлэлэрин самый чыпчаал бириэмэтигэр сылдьаллар. Ол иһин творческий концерттара олус тэтимнээх, интириэһинэй. Иккиэн ачаккай характерный үҥкүүһүттэр. Ол иһин киилэр спектакльга роллара эмиэ чаҕылхай баайалар сеп. Ону ну, режиссердар олус сөбүлүүллэр. Онно киилэргэ эми бэйэлэригэр бассар роллары биэрэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эһиэхэ этэбит ситиһилээх күн буоллун уонна бүгүҥҥү күҥҥэ сулустар сүбэлэрин истиэххэ туох диэн сүбэлииллэрий? Хой, чугас киһигин үөрдэргэ дьулус. Бүгүн ураты туруккалларан тулалыыр эйгэҕэр кэрэни өйдөөн көрөр дьоҕуруҥ арыллыа. Оҕус, үлэ күөстүү оргуйар, ис туругуҥ таһаарыылаах үлэттэн өссө күүһүрэр чинчилээх. Игирэлэр, эн тылгын дьон ордук болҕойон истэр буолбут. Салайар үлэҕэ үгүс ситиһиилэр кэлэллэрэ саарбаҕа суох. Араак, бүгүн санаабытын хоту тугу баҕарар кыайы тутуоҥ. Сүрүнэ, хас да суолу батыһа сатаабакка, биир чопчу суолу туппутуҥ көдьүүстээх. Хахай, сүрүн үлэҕиттэн аралдьыта сатааччылар элбэхтэр, арыт ардыгар мэйиигин эргитэн кэбиһэллэр. Барыларыгар үчүгэй буола сатаан сүбэлэһэ сылдьыма, сороҕор кэмигэр суох диир тус бэйэҕэр туһалаах буолуоҕа. Кыыс, туох эрэ саҥаны бокуой булбакка көрдүүгүн, ол онтон сылайбакка төттөрүтүн астынар курдуккун, сотору тугу көрдөөбүккүн булан, үгүһү өйдүөҥ. Ыйааһын, эрэллээх киһигин көрсөр көмүс түгэниҥ кэлбит. Бүгүн билсиһэр дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Сулустара этэллэринэн олортон биирдэстэрэ эн чугас доҕоруҥ буолар чинчилээх. Скорпион, атыттарга толору эрэнэн баран сылдьыма. Эн кыһалҕаларгын туора киһи кэлэн быһаарыа суоҕа. Барытын бэйэ илиитигэр ыларга уолдьаспыт. Охчут, күүскүн-күдэххин солуута суохха наһаа барыыр буолбуккун. Арыый оттомуран, өйгүн-санааҕын сааһыланан сайдыыга, үүнүүгэ талаһа сатаа. Чубуку, дьон тылын наһаа чугастык ылынаҕын, сымыйаны-кырдьыгы араарбакка сылдьан бэйэҕин сиэнэн бараҕын. Кими да истимэ, бэйэҕин иһиллэн уонна инникигэ эрэллээх буол. Күрүлгэн, уруккуну санатар малы-салы быраҕан ыраастан, былыргыны былыт саппыта диэн этии бу күннэргэ ордук тоҕоостоох. Балыктар, үлэттэн арыый аралдьыйа түһэргэ уолдьаспыт, аҕыйах чааска барытын умна түһэн доҕотторгунаан көрүс, дуоһуйа сынньан. Күндү көрөөччүлэр, бүтэйханан тэттик оннорбутун кэпсиибит. Уус Алдан улууһун Тулунатыгар үс игирэ ньирэй төрөөбүт, ийэлэрэ ураанньык уонна ньирэйдэр этэҥҥэлэр диэн куйаар ситимигэр Уус Алдан улууһун олохтоохторо суруйаллар. Үй, наһаа үчүгэй дии. Бу дьолу тута үс ньирэй биир күҥҥэ дии. Онуттан ынахпыт үчүгэй туруктаах. Үчүгэй туруктааҕын биһиэхэ суруйаллар. Онуттан бу үөрүүлээх түгэн буолбутунан бу тумна олохтоохторун эмиэ эҕэрдэлиир буоллахпыт. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Ото билигин чахчы уоха халаадьыта диит олох барыта урбут туппу курдук буоллун диэн биһиги баҕарабыт. Оннотон тыа хаһайыстыбатыгар түбүгүрэр саха дьонугар истиҥ эҕэрдэбитин ытабыт. Онтон Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр быйыл күнү көрөөччүлэрбит Хүрбэ биириһин ыытыллар Хаар айан республикатааҕы кубога буола турар. Сэгэрэй алааһыгар 15 инжектор, 15 карбюратор УАЗ массыыналар, автоледилер уонна бу любителлэр биэтэккэ бастакы кэлэр иһин киирсэллэр эһиил хаар айан Бүлүү улууһугар ыытыллыаҕа. Бэрт тыҥааһыннаах уонна ураты салгыннаах күрэх буолар. Салгыы барабыт Дьокуускайга Дыгын оонньууларын Түмүк сүүмэрдиир турнира ыытыллыаҕа, Дыгын оонньууларыгар бүтэһиктээх сүүмэрдиир түһүмэҕин ыытыы кэмэ уонна миэстэтэ быһаарылыннылар. Национальнай многоборьеҕа турнир муус устар 11-ис 12-ис күннэригэр Дьокуускайга Дохсун успуорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Бу туһунан Национальнай многоборьеҕа федерациятын толорооччу директора Иван Белолюбскай иһитиннэрдэ. Аныгы оҕо бары гаджетка олороллор. Наһаа бары да буолбатар хорохтор олороллор сүрүннэрэ дии. Маныаха дьэ бу Уус Алдан Бороҕонугар иккис нүөмэрдээх оскуолатын сэттис кылааһын уолаттара хааскы сынньалаҥ кэмигэр үлэлииллэр, дьоҥҥо хаар күрдьэн харчылаһаллар, атаарарга харчылаһар бу маннык бириэмэни туһалаахтык атаарарга быһаарыммыттар. Үлэһит оҕолоро биһиги хайҕыыбыт уонна холобур диэн этэбит. Бу холобура дьиэ таһын үс мөөх солкуобайга көрдьүбүттэр. Наһаа маланчыас оҕолор эбит, үлэлиэхтэрин, хамныахтарын баҕараллар. Хаабын күддэ тахыбытым бу. Ыаллары кэрийэ сылдьан уоттар хаар күддьэ сылдьаллар. Тимуровскайда дуу санаабытын бэйэлэрэ толкуйдааннар хаччыга ыалга кэрийэ сылдьан хаар күдьэллэр. Онотон муус устар маҥнайгы күнүттэн автобуспутугар бу сыанабыт эмиэ үрдээтэ. Түөрдэн соккуобай эбит буоллаҕына, бэҕэһээҥҥиттэн түөрдэн биэс солкуобай буолла. Бу Дьокуускай куоракка күндү доҕоттор, биһиги бэһэ пиппит үрдээтэ диэн, онтон хас ый аайы саҥа хокуоннар, уларыйыылар киирэллэр, хына да өттүгэр буоллун, барыта ыарыы турар. Онтон Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньаҕа сандал саас саҕаланар. Ол курдук быйылгы сандал сааспыт оҕолорго ананар. Оскуола иннинээҕи саастаах оҕолорго анаан хоһооннор күрэхтэрэ манна кыра оҕо сахалыы саҥарарга үөрэнэригэр, өйүгэр сахалыы тылы хатыырыгар, туттарыгар уонна тылын эрчийэригэр сөптөөх хоһооннор буолуохтаахтар, аҕыс строкаттан кырата суох буолуохтаахтар. Үлэлэргитин эһиги НВК 2022 собачкamail.ru сайтка ыытын күн доҕоттор. Оҕо сыла сахабыт сиригэр манан дьэ оҕолорбутун, биһиги оҕолорбут сайдыларын туһугар бэйэбит кылааппытын киллэриэхтээхпит. Төрөппүттэр эмиэ онно көмөлөһүҥ диэн биһиги эһиэхэ этэбит. Онон оҕо кинигэтин күнэ диэтибиппит дии бүгүн. Онон хайыбытый Мария? Бүгүн аан дойдутааҕы оҕо кинигэтин күнэ бэлиэтинэр, онон оҕолоргутугар кинигэтэ атыылаһан үөрэтин, аахтарын, үөрдүн диэн сүбэлиэхпитин баҕарабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит, билэргит курдук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит. Онон WhatsApp нүөмэрбитигэр истиҥ илдьиккитин, сонуҥҥутун, эҕэрдэҕитин ыытын биһиги быһа эфиргэ ааҕан иһитиннэриэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, оноттон бүгүн сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттан кэлэн биһи студиябытыгар ыалдьыттыахтара. Күлүтүө сыртынан күндү көрөөччүлэрбит, үйэлэрин уордуур диэн ааттаммыт бу Игнатьев Павел Федорович Тимир Байбал удьуордарын быыстапката Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлигэр дьон сэҥээриитигэр турда. Павел Федорович иккис Хаптаҕай нэһилиэгэр 1877 сыллаахха төрөөбүт, айылҕаттан айдарыылаах тимир, мас, көмүс ууһа. Үйэтин сааһын тухары ууһунан дьарыктаммыт киһиннэн биллэр. Быыстапкаҕа туттубут маллара, оҥорбут сэдэх экспонаттара турдулар. Маны сэргэ туттубут малларыгар омук сириттэн киирбит Америка, Англия, Польша, Германия, Франция курдук дойдулартан кэлбит сэдэх маллар бааллар. Хапаҕалаан көрөөһүнүнэн бу маллары бастакы гильдиялаах атыыһыт биир дойдулааҕа Никифоров Гаврил Васильевич Манньыттаах уола аҕалбыт буолуон сөп дииллэр. Быыстапкаҕа бастакы хос сиэнэ Игнатьев Сергей Афанасьевич бэйэтин үлэлэрин туруорда. Быыстапка муус устар ахсыс күнүгэр дылы туруоҕа. Бу биһи фамильнай сыаннаспыт буоллаҕа дии. Бу Игнатьевтар кэннэрэ ол иһин биһиги бииргэ төрөөбүт улахан убайым Игнатьев Афанасий Семенович диэн баар этэ. Кини барытын көрөн, харайан, ууран туруорбута. Ону кэнники бу дойдуттан барарыттан миэхэ хаалларан барбыта. Ону бу билин бу улуус баһылыга Тихонов Дмитрий Иванович көҕүлээһининэн бу норуоппутугар, дьоммутугар, сэргэбитигэр Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар, Саха сирин олохтоохторугар бу былыргы биһи уустарбыт хайдах үлэлээбиттэрин, тугунан уһаммыттарын көрдөрөр баҕалаах буолан бу тэрийдибит бу быыстапканы. Онон быыстапкаҕа тиийэн көрүҥ күн доҕоттор эһиги элбэҕи билиэххит, көрүөххүт, сэдэх мал-сал бөҕө баар. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэлиэхтэрэ сүрдээх интэриэһинэй ыалдьыттар. Ол курдук Арктикатааҕы искусство уонна культура институтун артыыс салаатын устудьуоннара кэлэн, быйыл артыыс салаатыгар туттарсыы туһунан кэпсиэхтэрэ. Онон бу оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолор күөх экраҥҥытыгар чугаһаан бу информация туһунан истээрин. Оннук ээ, артыыс идэтигэр ким үөрэниэн баҕарар күн доҕоттор, баһаалыста, бүгүн барытын сиһилии кэпсиэхтэрэ. Ыйытыылаах буоллаххына WhatsApp-ка эмиэ биллэн турар ыйытыаххытын сөп, ыытыаххытын сөп биһиги ыалдьыттарбытыттан тустаах эһиги ыйытыыларгытын этиэхпит уонна хоруйу буларга тиэтэйиэхпит. 894 279 сүүрбэккэ 62 нүөмэргэ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит салгыы сюжеттарбытыгар киирэр буоллахпытына, спорт кыһыҥҥы көрүннэрин бэһис спартакиадатыгар өрөспүүбүлүкэтээҕи Олимпийскай эрэл оскуолатын минньигэс астаах асчыттара министерство үлэһиттэрин, ыҥырыылаах ыалдьыттары, тэрийээччилэри, судьуйалары, суруналыыстары аһаттылар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах эйгэтигэр үчүгэйдик аһаан-сиэн сырыттахха эрэ үлэ таһаарыылаах буолар. Остолобуой үлэтин кытта Ньургуйаана Егорова билистэ. Остолобуой үлэтэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар. Онтон дьэ билигин иҥэмтэлээх, минньигэс эбиэт бэлэмэ буола турар. Сотору кэминэн спартакиада кыттыылаахтара күнүскү аһылыктарын аһыы кэлиэхтэрэ. Онуоха диэри тотоойу аһынан-үөлүнэн анал иһиттэри толороллор. Салаат уурулунна, килиэп кырбанар, морс кутуллар. Күрэхтэһии кэмигэр Дьокуускай уонна Алдан устудьуоннара күүс-көмө буолаллар. Отон бэт тух билэрбитинэн хатыырбытынан хайаабыттара амастан распределили. Ким тугу хатыырый диye курдук амастан мен мясныйга холобура турбутум. Эт кырбастаабытым элбэҕэ. Аны бүтте. Атын онно бу раздача тураммын көмөлөһөбүн. Уонна ҥырдахтарына холодный цехка горячийга жарылыы үнин. Иһит суябыт, овощи чистим, поднос сотобут. Уопсайынан элбэх. Ханна наадалаах буларбытынан. Оскуолаһы дьон ырдышаа барытым. Онон уже билэбин хайыырбын. Волонтердур үчүгэй баҕайы. Аһаталлар манна үчүгэй баҕайытык. Повардар сарсыарда минньигэс хааһынан, эбиэккэ толору комплексынан, киэһэ тотоойу аһынан күндүлүүллэр. Спартакиада кыттыылаахтарыгар, сырдатааччыларыгар анал меню оҥоһуллубут. Столовой аһылыга наһаа үчүгэй. Билигин спортсменнар бары тыһыынча аҕыс миһаахха наһаа үчүгэйдик аһыы сылдьаллар. Организатордар 1002 миһаахтыыга аһыы сылдьаллар. Бары наһаа довольнайдар. Осынан бу центр үлэһиттэрэ бары наһаа дьоҥҥо үтүө сыһыаннаахтар. Ол иһин булаттан бары спартакиада наһаа үчүгэйдик буола турар. Улахан тэрээһиҥҥэ ханна түһэрэллэриттэн, хайдах аһаталларыттан күрэхтэһии тэтимэ, үлэ хаамыыта улаханнык тутулуктанар. Онто спортсменнарга хэптэх бай буолла дьэһэнэмин. Толорго кинилэр була ханьаарды сылдьар дьоннорго бу маннык күүс-уох эбэр буоллаа дии. Ону биһи бу үлэлии сылдьар комиссиялар махтанабыт. Киһи тута аһыыр, аны астара минньигэс, биирдэ эмит арый хойут кэлбит буоллахына добавка картатахха биэрэллэр. Үчүгэй бааты минньигэс бааты аһаталлар, астарын үчүгэй. Спортсменнар эмиэ бары үчүгэй дииллэр. Онон туох организация туга үчүгэй. Питание комиссията үчүгэйдик үлэлээбит. Хайыһар баазатыгар Арассыыйа аан дойду биллэр спортсменнара кэлэн дьарыгы ааһаллар, үгүс ыҥырыылаах ыалдьыттар бу остолобуой нөҥүө ааһаллар. Быйыл манна материальнай-техническэй базаларын тупсаран биэрдилэр. У нас работает столовая в две смены. В две смены придерживаемся меню, которое, соответственно, утвержденное свыше. Всегда и овощи, и выпечка. Ну, судя по тому, как хвалят нас наши гости, то я думаю, что мы справляемся со своей задачей. Кыһыҥҥы спартакиада кыттыылаахтара повардар минньигэс астарын аһаан, баай талым бүлүүдэлэрин амсайан, махтанан, астынан тарҕастылар. Ньургуяна Егорова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үтүө сарсыарданан бу Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр 12-ис төгүлүн ыытыллар таҥас сыһынан аттаран тигии быыстапката буола турар. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын норуотун маастара Симэх национальнай киин методиһа Татьяна Шишигина уонна Саха Республикатын норуотун маастара Сөргүтүү түмсүү салайааччыта Азиана Харлампьева. Үтүө сардана. Сардана. Эһиги киирбикитер студиябыт сырдыы түстэ, кэрэ оҥоһуктаргыт биһиги студиябытын хитерэн хоторон биэрдилэр. Наһаа астык көрүөхтэн кэрэ оҥоһуктар. Татьяна Николаевна, баһаас кэпсэ, бу быыстапкаҕа төһө элбэх маастар кыттарый? Бу эппиппит курдук 12 төгүлүн ыытыллар республиканскай выставкабытыгар быйыл олус элбэх. киһи кытынна. Ол курдук 22 улуустан биэһэн 65 иистэнньэҥ кытынна. Уонна ону тэҥэ 15 түмсүүлэр объединение диэн ол бэйэтэ били көрүҥнэринэн бэйэлэр түмсэннэр түмсүүлэр бааллар. Ону таһынан Хатас сэлиэнньэтиттэн уонна туох үөрэх салаатыттан холобура Центр детского творчества, Дворец детского творчества уонна техникум сервиса диэн студеннар үлэлэрэ бааллар. Быйылгы күүтүүлээх кырдаһынтан тигии быыстапкабыт буоллаҕына таһыма олус үрдүк. Кини буолла уонна олус элбэх араас интэриэһинэй үлэлэр бааллар. Бастакыннан этиэхпин баҕарар маннык бу биһиги хайысхабыт бу кырдаһынтан тигии хайысхата бу дьахтар ииһигэр саамай ыарахан көрүҥүнэн буолар сөп. Ол курдук буоллаҕына биһиэнэ Саха сиригэр биһи республикабытыгар бастакыннан бу көрүҥү таһаарбыттара биһиги убаастабыллаах норуоппут маастардара Ольга Ивановна Гуляева, Ирина Давыдовна Иванова. Кинилэр үлэлэринэн кыттаннар ити отучча сыл буолла. Симэх киин тэриллиэҕиттэн кинилэр Россия таһымыгар, ону сэргэ Россия таһымыгар, уонна Россия тас өттүгэр көрдөрөннөр билигин биһитини аан дойдуга диэхпин баҕарабын, билэллэр. Ол аата биһиги сиикпитин, хайдах тиийбит ньыматын билэллэр. Биһи маастардарбыт, республика маастар биһи үөрэх тустаахпыт, араас күрэхтэргэ, выставкаларга кыттаннар кыайыылаах буолаллар, лауреат аатын, Россия лауреатын аатын ылаллар. Онон биһи үөрэбит. Биһи олус эмиэ үөрэбит, үөрүгүтүгэр кыттыһабыт. Онтон бу үлэлэргитин биһиги көрөбүт. Ити үрдэ сүйдүк бу эһиги оҥоһуктарга буоллар. Отон араас маасадар оҥоһукта билим выставкаҕа турар. Ол выставкаттан аҕаллыбыт. Отон бу дьиҥинэн көрдөрүү үлэлэр диэн буолаллар. Дьиҥинэн бу выставка биһиэхэ араас көрүҥнэргэ үлэлэр бааллар. Ол курдук болана ат киэргэлин кэмпилиэгэ кэмпилиэгэ ону таһынан паннолар, истиэнэҕэ айанар көбүөрдэр, сабыылар, таҥас авторскай таҥастар бааллар. Ону сэргэ таҥаска кэтиллэр, киэргэллэр көрүөххүтүн сөп. Ону таһынан баллаҕына дьэ туохтан биллиилээх биһи худуоһунньуктарбыт үлэлэринэн хартыыналар. Ону сэргэ биһиги олоҥхобут тематыгар элбэх үлэ баар. Ону реконструкция копирование диэн, ону били худуоһунньук үлэтин таҥаска түһэрии диэн. Өҥүн-дьүһүнүн көрөн, таҥаска түһэрэн бу дьоҥҥо дьон көрүүтүгэр таһаарыы диэн, көбүөр оҥорон таһаарыы диэн дьоҥолор бар. Ону баһаалыста бардахата көрүөххүт, олус интэриэһинэй. Уонна манна эттэххэ өссө биһиги соҕуруу улуустарбытыттан Нерюнгри, Ленскэй, Өлүөхүмэ курдуктан иистэнньэҥнэр кытыннылар. Кинилэр үлэлэрэ иһи курдук хайысхата, авторскай көстүүмнэр, ону сэргэ куукулалар. Таҥас таҥас кырадаһыттан тигиллибит куукулалар диэн курдук. Онно туга бу биһиги выставкабыт буолар кэмнэригэр араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Выставкабыт муус устар 26 сылатыгар дылы турар. Онуоха дылы таах хидьыбаккары биһиги бу араас тэрээһиннэри ыытабыт. Народ искусствотын киинэ Симэх. Бу бүгүн 11 чаастан төгүрүк остуол буолар. Манна кыттыыны ылыахтара били бэйэтэ туһааннаах түмсүүлэр, биһи искусствоведтарбыт диэн. Онтон 2 чаастан мастер-класс буолуо. Билин холобура тон иисэнньэнтэ ыйыттаххына аа хатыыбыт бу ньыманы билэбит биһи сахалар киэн туттар ньымабыт билэҕит дии кыбытан аттаран тигии кыбытык диэн. Онно бол бары билэллэр буоллахтына билигин эмиэ үөрэниэн баҕалаах олус элбэх. Онон бүгүн 2 чаастан биһиги үөрэниэн баҕалаахтарга диэҥҥэ мастер-класс ыытабыт. Дьоннор олох туохтул үлүһэйэн, били үлэни көрдөхтөрүнэ кинен ымсыыраллар уонна Ийи уктар буллар дибит. Отоннук курдук аа. Ол курдугунан биһи бүгүн баллаҕа дьэ үөрэниэн баҕалаахтар дьэ начинающих диэн бастакыттан хаҕалааһыҥҥа мастер-класс ыытабыт. Ону салгыы харсын пятого муус устар 5 күнүгэр Мүрү оһуора Уус Алдан кэлэр. Кинилэр түмсүүлэр олус үчүгэй. Наһаа үчүгэй. Азиана Филипповна, сөргүтүү түмсүү халайачыта буолаҕын эн, онтон төһө элбэх уопсанан иистэнниннэр эһиги үлэҕитигэр бу быыстапканы биһиги көрүөхпүтүн сөбүй? Ото сөргүтүүгэ бэйэм талан ылаталыыбын. Үксүн буллаҕынан хатаабай дьоннору ылаталаан бараммын, ону кинилэри кэрэ эйгэҕэ киллэрэммин, уус-уран оҥоһуктар маастардара уонна норуот маастардара буолан үүнэллэригэр онно олук уурталыбын дии. Аха, бу биһиги була аҥардастыт хахалыы таҥаһар этигэр буолбатахпыт. Ону таһынан бу таҥас сыыһынан аттаран тигии кыбытыгын киллэрэммит. Бу туох креативная индустрия диэҥҥэ киирсиһэргэ үлэлии сылдьабыт. Уонна бу аныгылыы ити печворк диэн буолар, хардааны сибэккибит. Аха, билигин буоллаҕынан биһиги сөргүтүүлэр ханнык тиэмэннэ үлэлии сылдьабыт диэн ыйытар буоллаххытына, олоҥхо олоҥхо тематыгар Дьулуруй Ньургун Боотур олоҥхо уруһуйуттан тигэ сылдьабыт. Онно араас ньымалары киллэртээтибит сөп. Ол курдук кулабын хас биирдии бу уруһуйдаммыт геройдарбытыгар сырайдарын уонна илиилэрин Егорова Мария Николаевна диэн Үөһээ Халыматта сылдьар уус-уран оҥоһуктар маастара валяньянан оҥорбута. Онтон хас биирдии үлэбитигэр эбэһээтинэ кыбытабыт уонна ону таһынан аныгылыы маннык ньыманы киллэрэбит да. Ол аата 3D диэн билигин туохха киирэн эрэр бары омуктарга. Ону биһиги буоллаанан быһыыба биирис үйэ олохтоохторо буоларбыт быһыытынан эмиэ бу аҥаардастыы кыбытынан эрэ буолбакка ол кыбытыыбытын эбэһээт илдьэ сылдьабыт. Ону таһынан кинини хайыннараммыт технологиятын ньыматын киллэртээн иһэбит. Дьэ, ол ону бартын өссө даҕаны биһиги көрөсөрбүт көрүөхтэрэ, быыстапка өссө даҕаны үлэлиир диэтибит. Өксөкөлөөх Алексеятынан норуот доҕордуутун дьиэтигэр диэм. Бүгүн өссө мастер-класстар ыытыллаллар, ону күндү көрөөччүлэрбит баран мастер-класстарга кыттыыны ылын, саҥаны билин, бу сахалыы оһуордаах, саҥалыы тыыннаах бу мастер-класстар ыытыллыахтаахтар. Махтанабыт эйиэхэ кэрэни кэрэхсээн уонна бу курдук айа тута сылдьан. Онтон күндү көрөөччүлэрбитигэр этэбит Арахсыман Саха каналыттан. Дроболорун сарсырдааҥы сонуннары көрөҕүт. Хоту сиргэ таһаҕаһы таһыы туһунан сокуон күүһүгэр киирдэ. Онно олоҕуран Арктика улуустарыгар ночоото суох бастакынан туттуллар табаары аһы-үөлү тиэрдиэхтэрэ. Бу үлэни Уһук Илин уокуругун сайыннарыы федеральнай министиэристибэтэ сүрүннүөҕэ. Хараабыллар ханан уонна хаһан усталларын чопчулуоҕа, бигэргэтиэҕэ, ону тэҥэ таһаҕас кэмигэр тиэрдиллэрин хонтуруоллуоҕа. Аны туран регион былаастара хоту улуустарга таһаҕаһы ыытар урбаанньыттарга бүддьүөт кредитин тыырыахтарын сөп. Оттон Арктикаҕа таһаҕаһы тиэрдии туһунан информационнай тиһик 2024-26 сылларга сыыйа киириэҕэ. Саха сирин олохтоохторо кэлэр сылга ханнык сири-уоту тупсарар туһунан куоластаан быһаарыахтара. Быйылгы куоластааһыҥҥа республика араас нэһилиэнньэлээх пуунугар туһуламмыт уопсайа 67 тутууну эбийиэги киллэрдилэр. Олорор сири-уоту тупсарыыга Саха сирин олохтоохторо көхтөөхтүк кытталларын бэлиэтииллэр. Ааспыт сылларга республика үрдүнэн 68 уопсастыбаннай сири-уоту тупсарбыттара. Ону сэргэ 104 элбэх квартиралаах дьиэ таһын оҥорбуттара. Биһиэхэ Саха сиригэр уопсайа 31 муниципальнай нэһилиэк кытта сылдьар уонна куорат. Олортон 67 территорияны куоластааһыҥҥа таһаатылар бу сылга. Куоластааһыммыт оттон буоларын курдук онлайн форматынан бара турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар политехническэй үөрэхтээһин кабинетын арыйдылар. Туһааннаах учууталлар маастар-кылаастары ыыттылар, саҥа компьютердар, 3D принтердар хайдах үлэлииллэрин көрдүлэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата уонна үөрэх салалтата политехническэй үөрэхтээһин хайысхатыгар сүрүн болҕомтотун уурар. Быйылгы үөрэх дьылыгар улуус баһылыгын 1 мөлүйүөн сууммалаах гранын икки оскуола ылбыта. Сыллата оскуолаларга «Точка роста», «Цифровая образовательная среда» кабинеттара арыллан көдьүүстээхтик үлэлииллэр. Быйыл күһүн балаҕан ыйыгар улууска Илин эҥэргэ IT-куб киинэ арылларынан былааннаах үлэ барар. Физика курдук ыарахан предметтерге барааһына кыччааһыны көстөр. Онтон бу маннык туохтары проекттары биһиги көҕүлээн хас биирдии оскуолабытыгар арыйдахпытына оҕолорбут чахчы бу хайысхаларга үөрэххэ киирээһиннэрэ уонна үлэҕэ үлэҕэ үллии бараллара элбиэҕэ диэн бүк эрэллээхпит. Чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна Саха сирин спордун маастара, Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин олохтооҕо Филипп Гуляев 85 сааһын туолар бэлиэ күнүгэр доҕотторунаан Чурапчыттан Тааттаҕа диэри 85 километры сүүрэн кэллилэр. Күн-дьыл төһө да хаардаатар, тыалырдар күн аайы сүүрэр дьон тэппит атахтарын кубулуппатылар. Сүүрүү былаһын тухары алаһа эбээлэр түмсүүлэрэ арыаллаан, арыылаах алаадьынан саламаатынан күндүлээтилэр, күүс-сэниэ эптилэр. Кылгаска сүүрэтим школа хадьам. 100-200 самый уһаабыта 1500 сүүрэр этим. Онтон кэлин бу уһуҥҥа сүүрэн Москванан, Ленинградынан сууккалаах сүүрүүгэ сүүрэн уонна манна күрэхтэһии аайы кыттан сүүрүү өттө киһиэхэ доруобуйаны биэрэр буолла. Уонна мас от муус киллэрэн мас хайытан мас киллэрэн оннук сылдьабын. Ыппаппын вообще. Үүммүт аптурунньук күн таһарылаах буоллун, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Бүгүҥҥү үтүөкэн сарсыарда биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыр Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһиттэ, Саха телевидениетын историятыгар 1990 сыллаахха Түһүлгэ авторскай биэринэн күөх экраҥҥа тахсыбыт, 1997 сыллаахха Хотугу сулус, 2000 сыллаахха Семья года, Культура мира на земле олоҥхо киэҥ далаһаннаах конкурстар ааптардара, тэрийээччилэрэ Татьяна Афанасьевна Гоголева. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэ, Хотугу сулус саҥа талааннары арыйар. Биһиги бары бу биэриини көрөн, истэн улааппыппыт. Кыттыбыт даҕаны биир идэлээхтэрбит олус элбэхтэр. Биһиги кэккэбитигэр дии. Онон быйылгы күрэх туох уратылааҕый? Онтон дьэ быйылгы күрэх билигин халҕанан бара турар. Урукку өттүгэр холобура барыта театрга мунньан үлэлиир эбит буоллахпытына, биһи билигин Надежда Анатольевна Константинова диэн продюсербыт улуустары кэрийэ сылдьан оҕолору талар. Ол талбыттан кэннэ манна дьэ студия аҕаламмыт, уһуламмыт, оҕолорго хаҥа үөрүүнү бэлэхтээтибит. Онтон кыттааччы дьоҥҥо наһаа интэриэһинэй буолла. Телевидение бэйэтигэр кэлэн бу студия уһуллар, сэҥээрэллэр аҕай. Онтон мин тэрийээччи быһыытынан оҕо ис кутун улаатыннарарга, ис кута туруктаах буоларыгар элбэх киһи мустан бары бииргэ сыанаҕа үлэлииллэрэ кинилэри сайыннарарга ордук күүстээх табыгастаах диэн саныыбын бэйэм. Ол гынан баран биһи аныгы үйэттэ технология баарын туһаннахпыт дии. Бу ковид кэнниттэн дьону хомуйуу, түмүү, бэлэмнэрэ даҕаны урукку курдук буолбатах. Ковид наһаа охсон ааста. Ол курдук ис энергетиката, уопсай оҕолор тылы-өһү билиилэригэр даҕаны хайа баҕарар киһи били оннук эрэйдэннэ дии ковид кэнтэн. Ону оҕолор эмиэ биллилэр. Холобура, оҕонон дьарыктаммат киһи баҕар өйдөөн көрбөтө буолуо, били күннээҕи олоххо. Ол гынан баран оҕо тутта-хапта сылдьарыгар, быһыытыгар-таһаатыгар, барытыгар син биир ити пандемия сүрдээх элбэх улахан охсон ааста. Онон отто бу быйыл дьиэ кэргэн сылынан, оҕо сылынан бары оҕолору кытта үлэлиир дьоннор кинилэр ис туруктарыгар биһи кыһаллыахтаахпыт. Онтон биллэн турар, хатаан олоҥхону ис хоһоонун билэр, хоһоон ааҕар, ыллыыр-туойар оҕолор ис туруктара тупсар буоллаҕа дии. Уонна төһөнөн ыллыыр дьарыктанар оҕо кини тыҥата кытта күүстээхтик үлэлиир буолар. Инньэ гынан, холобура биһиги оҕолорбутугар бу холобура бу студия уһулла сылдьаллар бу. Билигин буоллаҕына эмиэ халгыы биһиги 25-26 сыылаҕа эмиэ центральный улуустары, хоту улуустары, Дьокуускай куораты талыахтаах этибит. Онтуойбут буоллаҕа ити биллэр биричиинэнэн барыта көһөн хаалбыта. Инньэ гынан биһи билигин очно-заочно көрө олоробут. Ону таһынан Надежда Анатольевна улуустары кытта кэпсэтэн эмиэ тиийэн тэрээһин үлэлэрин оҕолор оҥорор. Онон биһи бу телевидение директора Олег Егорович Колесовы кытта сөбүлэһэн баран, кини хас да түһүмэх бурдук студия устар буолуохпут. Билигин араахтартан өлүөхмэлэр кэлэ сырыттылар, хунтаардар, ньурбалар кэлэ сырыттылар. Вот Уус Алдаҥҥа тэрээһин үчүгэйдик ааспыт оҕолор кэлэн бардылар. Инньэ гынан оҕолорго үлэлииллэригэр эмиэ саҥа саҕахтар. Бу эһиги курдук устуудьуйа кэлэн үлэлии олороллор төһөрдөөх долгуйан, үөрэн-көтөн, хаҥаны билэн бардылар. Наһаа үчүгэй, наһаа үчүгэй. Онтон ти сүүмэрдэһэн эмиэ улуустарынан бу Олунньуттан хаҕаламмыта дии күүстээхтик. Сыл бара турар. Дьэ, төһө билигин оҕолор көхтөөхтөрүй? Олох просто тыга хадьыр буолуохтаах. Оҕолор көхтөөхтөрүн иннигэр билигин арааһа туох маннык диэн уус-уран салайааччылар кытта кэпсэттэххэ хайдах эрэ сарбыйыы бар. Оҕо били маннык эбии үөрэхтээһинигэр кружоктар үлэлэрэ кыратык урукку курдук буолбакка харбыллааһын бар. Аны билигин ити саҥа хокуон таххыбыта дии. Анал үөрэҕи суох киһи үөрэппэт диэн. Урукку өтүөр 97 сыллаахха саҕалыырбыт үрдээх ыарахан кэмнэргэ үрдээх күүстээх бөлөхтөр бааллар этэ. Ону дьэ мен Хотугу сулус 10 сылыгар наҕараадаҕа түһэрээри билбитим. Математика учтала диэн, нуучча тылын учтала диэн, акушер, акушер-гинеколог врач диэн бу араас идэлээх дьоннор бэйэлэрин талааннарын оҕолорго биэрэн дьарыктаан аҕалаллар этэ. Эпте. Отто билиим буолла ити элбэх хааччахтар бааллар. Оҕону идьиэ аҕалыы хааччаҕа эмиэ наһаа элбэх буолан хаалла. Ол өттүгэр холобура хороҕор ити транспорт категорията хөп түбэспэккэ хаалар, суоппар категорията хөп түбэспэккэ хаалар. Сонун отто олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылаан биһиги баран иһэбит буоллаа дии. Тэҥҥэ хардыылаан баран иһэбит, онно тити билигин бу көстөн ааһар курдук сулустары иитэн таһаарыахтаахпыт. Бу оҕолор артыыс да буолбатахтарына дьон ортотугар тутта-хапта сылдьан, ханнык баҕарар тэрилтэҕэ үлэҕэ киирдэхтэринэ чаҕылхай дьон буолаллар. Уонна оттон холобура бу Ольга Подлужная олох аан дойдуга биллэр, кини бэһис кылааска кэлэн биһэ 97 аллаахха лауреат буолбутугар миин өссө критикалаан тураллар. Бу туох атын омук оҕотун саха төрүт культуратыгар лауреат оҥордун диэн. Онон талааннаах оҕо иһин тугар ааһынайдан тахсан кэлэр. От эти биһиги билим бу быйыл дьэ бу Дети Азии буолаары турар, онно телевизорга таххыбыппын, эфиргэ таххыбыппынан туһанаары гынабын, юнкордарбытын талаһыдьабыт, площадька эмиэ улаханнык үлэлиэхтээхпит, культурный программа таһынан биллэн турар эдэр корреспонденнарбыт үлэлэрэ хамнастара эмиэ үрдээх күүскэ тахсыан наада. Биһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич уураахтарын олоххо киллэрэн, Владимир Владимирович Путин уураахтарын олоххо киллэрэн, дьиэ кэргэн уйуктаах буоларыгар оҕо ис туруга, сылдьар настроениета, үөрэҕэ барыта онтон тахсар төрөппүт дьоло. Онон хас биирдии Саха сирин олохтоохторугар дьоллоох төрөппүттэр буолуохтарын баҕарабын уонна биллэн турар ийэ киһи эбээ, хос эбээ быһыытынан барыгытыгар уйук туох чэгиэн туругу баҕарабын, күн аайы хассырда куруук үөрэ-көтө көрсүүн уонна оҕолоргут талааннарыгар тахсарыгар бэйэлэрин баҕаларын тутуһаатаан. Холобура хорох төрөппүтчэ бу нууччалыы эттэхэ выгодно, не выгодно диэни бе тутуһуон баҕарар. Дьөрө ол гынан баран олох практиката көрдөрөрүнэн ким бэйэтин баҕатын эккирэппит, ол киһи ситиһиилээх буолар. Онон баҕарабын олоххо ситиһиилээх эдэр ыччаттары. Сөп, онтон бу Дьокуускайга кыратык көстө диэтин. Дьон оттон манна холобура кыах бар дуу, билигин мин кыайан оҕобун биэрэр эбэтэр оннук? Билигин кыах бар. Билигин очно-заочно көрө олоробут. Ол курдук холобура ол 25 алтыска буолбатаҕын тугунан барытынан куйаарынан ситиминэн биллэрии бара турар. Онон оттон бу күннэргэ дылы. Те бу нэдиэлэн өссө уһатарбыт буола төрөппүттэр көрдөһүүлэринэн били съемка кэмигэр үлэбит элбэх буоламмыт тохтото садьыыппыт. Инньэ гынаммыт оттон дьон баҕа санаатын биһи куруук толорон, бачча сыллар тухары 27 сыл устата төрөппүттэр баҕа санааларын толорон бииргэ үлэлээн кэллибит. Уонна оттон тэрийсибит дьоммутугар куруук махтанабыт. Уонна баһылыктар уларыйан иһэллэр, эдэр баһылыктарга хайтах даҕаны күннээҕи олохторугар кыһалҕа элбэх була баһылык киһиэхэ. Ол гынан баран оҕо туһугар, оҕо эрдэхтэн кинилэр үөрэ-көтө сылдьалларын тэрийэр буоллахтарына, кинилэр кэскиллэрин оҥостоллор. Оннук оттон хорох улуустарга номнуо буолбута дии. Буолан. Билигин буолар эмиэ. Уонна түмүгэ бу хотору биһиги телевизорга көрүөхтээхпит оҕолору. Ото бу уже эфиргэ тахса туруоҕа, онтон отбор бара туруоҕа өссө. Айыҥҥа диэри бара турар. Сөп. Онтон былаана ти юнкордар диэтин дии, Азия оҕолоругар дьэ эмиэ сүүмэрдээһин буолан эрэр диэтин. Онтон эмиэ үөрэ сиэ пулуохтаахтар бу телевидение түгэр төрөппүттэр да буоллун, оҕолор да буоллун дии, холонуон баҕалаахтар. Кинилэр оттон хаама хүрүн ирдэбилгэ оҕоҕо тугуй бу маннык кини маннык кэлэн сайдарыгар Оттон биллэн турар, биһиги саха көрдөрөр интернет компаниятын эфиригэр таһаарар буоламмыт, сүрүн ирдэбилбит оҕо саха тылын баһылаабыта буолар. Уонна биллэн турар, нууччалыы эмиэ үчүгэйдик хаҥырын наада. Урукку өттүгэр биһиэхэ кэлбит ыалдьыттары кытары биһи юнкордарбыт омуктуу эмиэ сүрдээх күүстээхтик кэпсэтэллэр этэ. Холобура, Жанна Никонова олох дебир салайааччытын соһутан турар. Ханна үөрэммиккиний диэн ону Михаил Ефимович Николаев программатынан бараммын Америкаҕа олорон үөрэммитим диэбитэ. Наһаа соһуйбута, баары-суоҕа аҕыйах кыра кылаас оҕото. Анна Сидорова буолла олох кореецтары кытары эмиэ бэйэтин бэйэлэрин тылларынан кэпсэтэн эмиэ соһутар этэ. Онуттан бастакы оҕолорбут наһаа күүстээхтэр этэ. Кини айар да өттүгэр, журналистика да өттүгэр билигин буоллаҕына хайдах эрэ ити кыратык саҥарар туохтара навыктара мөлтөх. Ити телефон куйаар наһаа күүһүрбүтэ, оҕо хаҥарар дьоҕурун мөлтөттө быһылаах. Ол наһаа охсор үлэбитигэр. Оттон биһиэхэ кэлбит оҕолорго биһиэну саҥарда, толкуйдата, үөрэтэ сатыыбыт. Оннуттан Татьяна Афанасьевна эн бу элбэх сыл оҕолорго төлөлээтин, онон төрөппүттэргэ сүбэ курдук ити холобура эттин дети алгастара дии, холобура төлөпүөн, онтон даҕаны атын аралдьытар. Кылгастык сүбэ курдук этэр буоллахха туох диэн этэй? Оттон оҕо баҕа санаатын толор хатыахха наада. Ол гынан баран холобура уонна ирдэбиллээх буолуохха наада. Киэһэ телефону олох ылыахха наада. Оҕо мэйиитэ сынньамматаҕына олоҕун устатыгар эрэйи көрүөҕэ. Уонна бүгүн биһи холобура Бороҕоҥҥо Реас Алексеевич Кулаковскай уонна Атос Ирасович Кулаковскай төрөөбүт күннэригэр аналлаах үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ бараары олоробут. Онно тиийдэхпитинэ эмиэ үөрэнээччилэри талыахпыт, таарыччы көрө. Ханна бардым да куруук көрдүү көрө сылдьар буоллаам дии. Уонна оттон эфиргэ тахсыбыппынан мин Уус Алдан улууһун бары нэһилиэктэрин олохтоохторо Атос Ирасовичтиин, Реас Алексеевичтиин алтыспыт дьоннор бүгүн кэлэн Бороҕоҥҥо улахан тэрээһиннэргэ кыттын диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Махтал. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар күндү көрөөччүлэрбит сотору бу телевизорынан эмиэ хотугу сулус кыттааччыларын биһиги көрүөхпүт, истиэхпит, сыаналыахпыт. Уонна тоҕолорго ситиһиини баҕарабыт. Уонна тэрийээччилэргэ эмиэ үрдүк таһымҥа аастын, санаа хоту барыта буоллун. Оҕолор кытаатыҥ, долгуйумаҥ, барыта табыллыаҕа. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон сюжеттарбытыгар киирэр эбит буоллахпытына, биһиги Сунтаардааҕы биир идэлээхпит Тускулаана Горохова-Кабельянова былырын Үөһэ Дьааҥыга диэри кыһыҥҥы суолу сырдаппыт эбит буоллаҕына, бу сырыыга Сунтаартан Иркутскайга тиийдэ. Ол туһунан кэлэр сюжетка көрөбүт. Өссө биир дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтаар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кыбырдаҕас курдук субурутан айанныыллара. Сунтаартан Иркутскайга диэри тимир көлөннөн айан 2380 километр. Кыһыҥҥы суол Мирнэй таас үрэҕинэн сирдэтиллэн ааһар. Бу айан аартыгынан Саха сиригэр үлүгэрдээх элбэх, арааһы тиммит улахан уйуктаах массыыналар тиһигин быспакка сылдьаллар. Ленскай буллааны ол өттө бара турар эбит. Манна таас сүрэх уонна үс кут. Үс кут диэн буолда. Ата үс кут диэн. Үс кут диэн. Ну, туортах. Элбэх массыына устубут. Ото бу тохтуу иттер болу, чуона болу бу. Очо? Ас ол ол ордутугар ама тохтуу иттер иди. Чуона бутти, чуона бут эбит. Айо олох месте хоойпут дии кии тохтуур бара. Ай, оны көрүө. Били кытчы уолаттар кэллэр уонна хаһыы бэ булутлара. Би айнан ағабытынан 10-15 Ага, холобура. Манна, Шакман, Ситрак, Фав, Мерседестар, американецтер которые аллар. КамАЗтар, МАЗтар, Ураллар, баш энергия бар. Батта ди. Тарбар, хаял. Маннык элбэх массынан хаан көрдүң ди. Онна билетох. Ола воростой ботах. Олин. Тох. Бутан не жау жау. Айбы бу тугуйда. Ону? Кыһыҥҥы суол саас буолан ириэрэн, суола-ииһэ олус халтырхай, уоруйах оҥхойдор элбэхтэр, тааннаах сири кытта көрсөҕүн. Бу туохта? Таан да бетер үрэҕийин Ого, үрдээхтик умайа турар дии. Икки өттүгэр диэби курдук дии. Улаха тыммаады көстөр дии. Ойуур иһэ улахан тимир көлөлөрүнэн тобус толору. Бэйэтэ куорат курдук. Аһаан, һынньанан ааһар сирдэр элбэхтэр. Бэл диэтэр чайной аайы хуоппардар баанньыктанан ааһаллар. Сырыы сыыдамыгар кыптыйдаабыт, халтарыйбыт, суолтан туораабыт, суол көрөөччүлэр тааҥы туоруур кутууну оҥоро кэмнэригэр килэмиэтиринэн уочараттаан турар тимир көлөлөр олус элбэхтэр. Биһи массыынабыт кыра буолан, хата быыс хайаҕас булан, Сунтаартан саҕалаан икки уһукканнан Усть-Кут буллубут. Хыап олордоллор эбит. Анаан таһааран буолар Хыап хайыхтара. Айуу Айуу Айыы көлөбүт. Стихия эрэ буолан сылдьаллар буолар. Ол ыйыра. Көрүм бу. Бу баран иһэн Миирнэйтэн биир дойдулаахпытын көрсөн көмө кытта буллубут. О, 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 Ой, ой, да? Эч кутталын. Ай-ой. Арас боланнар деп курдук да. Сейчас мирный Иркутск, мирный Усть-Кут, зимник очень удачный. В связи с тем, что там начали нефтедобывающая промышленность развивается, они начали дороги, инфраструктуру строить, дороги строить. Появилось много гостиниц, столовых, пунктов, где отогреться, где пригреться, где-то что-то можно перехватить. А раньше там такого не было. Раньше вообще не было. Ни вот 150-й, 240-й, Чона, Непа. Все, Ужман. Больше не было ничего. А сейчас между пикетами есть худо-бедно, есть столовые, где перекусить. Кыһыҥҥы суолга муҥутаан 24 скоранан айаннаабыт буоллахпытына, Усть-Куттан саҕалаан Иркутскайга диэри сүүһүнэн элээрдии. Дьэ бу курдук ойууртан улахан куораттарга тахсан сөҕүү, махтайыы биһиэхэ. Айанньыттарга суоппар сүбэтэ маннык. Унтартан дьэбититтэн маны алып аңгарса кэлэ 2 304 километр кэллибит. Зимник быттыгын чокурдук, тоосанан бензин бит. Мени бензин уонна газ болан иккеннеринен кэллим. Бензин бит общий умматан 22 курдук буолла балах. Манна рациялыны ханада бит. Массынаҕа устроенный хокулдана бу CB рация президент РНД диэн. Бу туга дальность действия чугастан бар. Бу массыналар бар булан чокка бар. Манны хакыры волната 14 волна жалар дальний ушуктар кендере. Онда кепсетеген онтон бу уже Иркутская дикарта 15 волна көрөлөр. Онон кепсетенген бу олга туох бола турарын, тоҕо тоқтаан туралларын бартын баасан кэлэниэ. Биир бэйэм бу кыһыҥҥы суолунан айаннаан иһэн айылҕа уларыйарын, улахан уйуктаах тимир көллөр маннык элбэх буолларын олус сөхтүм. Суол тымырыгар быыкайкаан, харамай курдук хананным диэххэ дөһөп. Саҥа күҥҥэнаан Сунтаартан, Иркутскайтан Тускулана Горохова, Кабельянова. Күнү көрөсө бити курдук көрдүбүт, биһиги ханна тиийбэтэхпит баарый сахалар ди. Дьэ Арассыыйа форумугар биһиги оскуолаларбыт кытыннылар, бу туһунан бу үтүө сарда кэпсэбит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллилэр. Арфений уонна Надежда Самсоновтар ааттарынан Хатас орто оскуолатын директора Николай Слепцов, уонна Владимир Лонгинов аатынан Атамай орто оскуолатын директора Матрена Ефремова. Үтүө сардан. Дьэ бу форумун буолан наста маҥнайгы төгүлүн ыытылынна, ол туһунан дьэ сырдатыаххара. Ханна баран кэлдигити, онно тугун ыытык ол форумҥа? Биһиги бу Саха сириттэн 11 оскуолаттан ВДНХ-ҕа бу ааспыт нэдиэлэ 108 109 чыһыыларга бүтүн Россиятааҕы бастакы агрооскуолаларга уонна агрокласстарга форум ыытылынна. Тэрийээччинэн буллаҕына Россельхозбанк уонна Руден үөрэх тэрилтэтэ буолар. Онуттан бу наһаа туһалаах үчүгэй форумҥа сырыттыбыт. Бастакыннан бу Россельхозбанк өттүнэн уонна ити Руден уонна атын тэрилтэлэр, үөрэх тэрилтэлэрэ бу агрокласстары тэрийэргэ болҕомтолорун уурдулар. Ол ата маннык өйөбүллэрин биллэрдилэр диэн этиэххэ. Өйөбүллэрин, бииргэ үлэлэрин. Аха. Онно баран Матрена Николаевна, эһэн эһэс колаат холобура хайаатай тиийдигит, биһи маннык үлэлии олоробут диэтигит, оннатан оскуолар эмиэ көрдүгүт болу, тугу бэҕэ. Уопсайынан олус үчүгэй суолталаах бастакы историческай тэрээһиҥҥэ кыттан кэллибит. Итиннэ буоллаҕына Россельхозбан уонна Уруудун үчүгэй баайтык толкуйдаан бастан бастакы икки чаастаах этэ. Бастакы чааһыгар 11 чыһылаттан хаҕалаан үөрэх буолбута дистанционнай. Онтон икки күннээх эти Николай Владимирович эппитин курдук форум ыытылынна. Именно бу сирэй көрсөн работодателлэр, вузтар, оскуолалар буолан сирэй көрсөн кэпсэтии диэн. Уонна туох эрэ быһаарыны ылыныы диэн. Туох быһаарыны ылынныгыт, туох кыһалҕалар, холобура күчүмэҕэйдэр бааллар 300% үлэлиэххитин? Онтон биһиги сылбыт сорукпут диэн хаамай баай историялаах биһи саха сирэ буолар. 35 сыл бу биһиги дойдубутугар агроскуолалар үлэлии хамныы сылдьаллар. Ол ону барытын кэпсээн хас маннык нуччалыы эттэххэ возможность баарыгар наһаа интэриэһиргииллэр. Холобура кинилэр агрокласс тэрийэ сылдьаллар. Биһиэхэ буолар сыалай 98 агроскуолалар бааллар. Оннуттан хайысхабыт олус киэҥ, ону барытын олус диэн интэриэһиргээтилэр уонна бу биһиги Саха сирин уопутун Николай Владимирович баран билиһиннэрдэ. Уопсай биир туох оҥордубут регион аайы. 32 регион барыта кытыннаҕа дии. Саха сириттэн бу Николай Владимирович бу 98 оскуола сүрүн хайысхаларын билиһиннэрдэ үчүгэйдик. Ону олус интэриэһиргээтилэр. Ити Татановская оскуола бар уонна бу биһиги саха сирбитигэр агрооскуолалар диэн өйдөбүл бар. Онтон Россияҕа буоллаҕына киһи отон астына мин астына истибитим диэн ити улахан Московскай область, Санкт-Петербургскай оскуолалар кытта агрокласс диэн нээхтэр эбит. Онтон улахан сыанаттан эттилэр «Будущее России за агробизнесом» диэн. Местное производствоны игин хайыннарар. Ити Улахан сыл турдаҕа дии. Киин сирдэргэ класстар диэн, онтон биһи ол сыалай оскуола буллабыт. Сыала оскуола. Аха, онтон инникитин эмиэ оннук холобура кинилэр эһигиттэн көрөн, этэргалы иэйии ылан баҕар эмиэ буолуохтара дии. А то агро хайысха туох үчүгэйдээҕий? Онтон агро хайысха диэн биһиэхэ бу Дьокуускай куоракка икки агроскуола бар, Тулагы уонна биһиэнэ. Онуттан биһиги бу Уһук Илиҥҥэ соҕотох агрокуб диэн научно-учебнай лабораториялаахпыт. Уонна бу оҕолорбут бырайыактарын олоххо киллэрэрибит производство оҥордубут. Манныттан телевизорынан көрөөччүлэр эмиэ сэҥээрилэрин ылбыт соботтон уха, убаһаттан тушенка, кучу чэй, инник үлэлэри оҥороммут бу Дьокуускай куоракка холобура биэс маҕаһыыҥҥа биһи бородууксуйаларбытын атылыы олоробут уонна бу бэйэбит Сахабыт сирин буойуттарыгар СВО-ҕа эмиэ ыыта олоробут. Агро хайысхалаах оскуола диэн ол аата кинини бу Тыа хаһаайыстыба. Тыа хаһаайыстыбатыгар ордук болҕомто уурар, оҕону иитэр сыаллаах диэн буолар да, сөпкө өйдүүбүн. Онуттан кыһын эрэ буолбакка, сайын эмиэ үлэлэтээччилэргэ оҕолорго араас лааҕырдар, ону курдук эһэ оскуолаҕытыгар эмиэ баар буолуохтаахтар. Үлэлэтэбит. Оскуола аайы бар. Оскуола аайы бар, араас хайысхалардаахтар. Ото үксүн сайымы кылгас буолан үүнээйини хайыҥҥа өттүтүгэр көрөп буллаа дии. Онон уонна животноводство өттүнэн, сылгы, ынах сүөһүнү иитии өттүнэн, кылгас кэмнээх көтөрү иитии да өттүнэн. Саха сиригэр өтөти эттин дьэ оҕуруот аһа уонна сылгы, сыспай сиэллээх, хороҕор муостаах. Дьэ, онтон форумҥа сылдьыбыт дьон атын оскуолалар тугу ханнык салаан туталлар? Ити сөптөөх ыйытыы. Россияҕа ити кэпси үтүө опыттары кэпсээтэхтэрэ дии, бэйэлэрин өттүлэринэн. Онуттан үксүн начальнай класстан кытта хаҕалаан үөрэтэллэр эбит. Биология учууталлара, начальнай класс учууталлара агрокласс салайааччыларын быһыытынан кэлэн кэпсээтилэр опыттарын. Уонна уопсалы көрдөххө, үүнээйини үүнээйини кытары үлэлэһэллэр эбит үксүн. Өрө туталлар. Өрө туталлар диэн. Онто биһиги Николай Владимировичпыт кэпсээбитигэр интэриэһиргээтилэр аҕай. Ити уха хатарыллыбыт уха арааһын СКПК үлэтин иин кэпсээбиппит интэриэһиргээтилэр. Оннуттан дэлби ыйыттылар аҕай, финансирование баарын эмиэ ыйыттылар аҕай. Уонна туох диэн, тоопсайынан форум ыала хоруга диэн оскуола, вуз, производство буолбакка, туох диэн, работодатель, работодательтэн саҕалаан бу биһиэхэ маннык үлэлэр бааллар, маннык хамнастаах, маннык үчүгэй үлэһит буолуоххут, специалист буолуоххут диэн тэн хаҕалаан вуз онтон үлэһиэхтээх, онтон оскуолаҕа таххар диэн. Дьэ биһиэнэ хайдара таҥнары курдук эбит дии санаатым, мин бэйэм санаам да, оскуола. Онтон вуз, онтон работодатель курдук эбит буолла билигин работодатель, оскуола, вуз диэн кинилэр хагалаан эрэллэр эбит. Дьэ, үчүгэй, махтал кэпсээбиккитигэр. Онтон ити эһиги собо миини мен боробалаатым астык этэ. Маладьыстар нүгүлэлээн, онно олорбутун, кэнчээри сытарбытын инник үөрэтиҥ диэн. Бүгүн ыалдьыты кэлбиккитигэр махтанабыт. Уонна күндү көрөөччүлэрбит өссө даҕаны атын ыалдьыттар кэлиэхтэрэ, онон арахсыбан. Сэргэх сэһэндэрэйдин үөрүүбүтүн үксэттин хас биирдии көрөөччүбүтүгэр ситиһиилээх күн буоллун диэн биһи эһиэхэ этэбит уонна баҕарабыт. Хара хаһылынна, өй уһугунна, санаа салалынна, сөп буолу утуйар уттан эмиэ сынньаныахха күндү көрөөччүлэрбит. Билигин биһиги саҥа чааска үктэннибит, онон үөрэ-көтө уһуктун, бүгүҥҥү күҥҥүтүн сэргэхтик, өрө көтөҕүлүүлээхтик атаарын диэн ыҥырабыт. Оннук, бүгүн билигин бу эфиргэ биһиги онньутуохпут күндү көрөөччүлэрбитигэр үрдээ үчүгэй саас, хайын, ыам ыйыгар шашлыктыы бараргытыгар маннык билиһиргэ олорорго туох наадый плед, тоҥмоккутугар плед, хорган. Онотон үрдээ үчүгэй хаҥа күн диэн хуруктаах суорҕан эһиги тоҥмоккутугар били кыһаллыаҕа. Оны харыстыаҕа. Онуттан ыйытыыбыт биллэн турар бу буолаары турар Азия оҕолоругар ананар. Онон Азия оҕолорун историятын сэгэтэн көрө олорун биһиги ыйытыыбыт онно сыһыннаах буолуоҕа. Онно ырра тымаҥ диэн этэбит. Халгы күн-дьыл туругун кытта билсиэххэ. Күнүс температура улуустарынан хайдаҕый? Күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 3, илин эҥэр улуустарга 6, соҕуруу улуустарга 4, Бүлүү бөлөх улуустарга 3, Өлүөнэ алын тардыытынан 8, Арҕаа улуустарга 5, Халыма Индигиир улуустарга 11, Дьааҥыга 10, Хотугулуу арҕаа улуустарга 23. Оттон Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 25 градус тымныы, салгын баттаһана 751 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан секүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн 2-4 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Күндү көрөөччүлэрбит, халыҥнык таҥнабыт, сылыйар, түүнүн тымныйар хүрбэ 5 градус диэн тымныы, ато күнүһүн 3-5 градус эмиэ хайдах эрэ дии. Халыҥ хоммун кэтэбин ду, чарааспын кэтэбин ду диэн эмиэ туох эрэ ыйытыы баар буолуон сөп. Ону таһылаасык таҥнаһа Оннук ыйытыы баар буолар, онну курдуктан хас биирдии киһи сарсыарда уһуктаат биллэн турар ханнык ыйытыыны ыйытарый? Туох Саҥа күнү хаһан көрөбүн диэн. Саҥа күнү холбоо диэн буолар ол. Туох сонун диэн ыйытыны ыйытабыт. Ол курдук биһиги биир идэлээхпит бу өрөспүүбүлүкэбит араас улуустарыгар итиэннэ Туймаадабыт хочотугар туох сонун буола турарын кэпсиэхтэрэ. Үтүө сарсыарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт. Владивостокка үөрэнэр сахаччыта норуот истыынын уһугуннарар тэрээһиҥҥэ кыттыстылар. Уһук Илин федеральнай университетыгар араас сиртэн 4 тыһыынча кэриҥэ устудьуон үөрэнэр. Саха сириттэн төрүттээх дьон Кэскил түмсүүтэ бэрт интэриэһинэй тэрээһини ыытан, үгүс ыччаты түмтэ. Саха норуотун культуратын төрүт үгэһин сиһилии кэпсээтэ. Мустубут дьон саха аһын-үөлүн амсайдылар, викторинаҕа кытыннылар. Биһиги бүгүн олоҥхоҕо аналлаах лекция оҥорорго сананныбыт. Сахабыт сирин туһунан, сахабыт фольклорун туһунан уонна киэҥ эйгэҕэ кэпсээрибит, бу маннык тэрээһиннэри оҥорорго сананныбыт. Билэргит курдук, ДУФУга элбэх араас норуот үөрэнэр. Кинилэр наһаа Саха сирин туһунан интириэһиргииллэр уонна билиэхтэрин баҕараллар. Ол иһин биһиги маннык олоҥхоҕо аналлаах тэрээһиннэри оҥорорго сананныбыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Ийэбиниин сахалыы ааҕабын диэн күрэх уопсайа хүрбэ биир хонук устата марафон быһыытынан ыытылынна. Ол түмүгүн тэрийээччилэр быыстапка гынан туруордулар. Улууска төрөөбүт тылы өйүүргэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар. Улуус үөрэҕин управлениетын сүрүн үлэһитэ Татьяна Дмитриева көҕүлээбит авторскай бырайыага төрөөбүт тылы харыстыыр, оҕону сахалыы саҥардар тыл саппааһын байытар соруктаах. Бырайыакка оскуола библиотекардара ыкса үлэлэстилэр. Хүрбэ биир күннээх ааҕыы марафонугар маҥнай 600 дьиэ кэргэн кыттар баҕатын биллэрбититтэн түмүккэ 500-тэн тахса ийэлээх оҕо хаалла. Оҕобут буоллаҕынаттан ааҕарбытыгар омуннаах, түлүннээх оҕус ааҕаммыт ордук били оҕо ис иитэн уһуктар эбит. Санчик туһунан хүрүннээн биһиги аахтыбыт. Кини мүччүргэннээх харыыларын. Онон дьэ били Санчик олоҕун билсэммит, уонна бэйэбит иккис кылааска эмиэ эбии ааҕыы кинигэлэриттэн ыламмыт материалларбытын игин аахтыбыт. Эн ордук тугу сөбүлээбиккин? Наһаа ныркол дии. Диэн кэпсээн билэтиҥ да? Куурусса. Таҥараны. Таҥараны итийэр. Итэҕэйэр дуо диэн. Аха. Дойдуга биллэриллибит дьиэ кэргэн сылын иитинэн Кыыл Уолан аатынан национальнай үҥкүү театра өссө биир бырайыагы көрөөччүлэргэ бэлэхтээтэ. Театр артыыстара Сааскылаана уонна Эдуард Жирковтар Таптаһар сүрэхтэр үҥкүүлэрэ диэн айар киэһэлэрэ Сэргэлээх уоттара культура киинигэр буолла. Эдэр ыал дуэтынан, ону таһынан бөлөҕү кытта тэҥҥэ үҥкүүлэстилэр. Кинилэр театрга үлэлии киирэн баран 2021 сыллаахха сүрэхтэрин холбоон ыал буолбуттара. Эдуард үҥкүүнү, араас дьүһүйүүнү сыанаҕа туруорар режиссер быһыытынан биллэр. Уопсайынан биһи театрга иккиэн ампулаабыт атын сөп. Хаһан даҕаны били театр үҥкүүлэригэр тэҥҥэн күлээччибит суоҕа как пара диэххэ да. Ол иһин бу бүгүн бу бүгүн буолары турар творческий киһэбитер хаҥардыы туохтук дуэт инжен күлээн эрэбит. Иккиэн бирге үлэлиирбит ынырыабах плюстаах болар. Үлэбитигэр даҕаны иккиэн дьылы, дьиэбитигэр иккиэн дьылы гастролга бииргэ барабыт. Онно дьоммут биһи бэйэбит проектабытын токуйдуубут, саҥа үҥкүүлэрбитин токуйдуубут, движениеларбытын үөрэтэбит. Ол иһин үчүгэй, үчүгэй наоборот. Жирковтар бу киэһэ биирдиилээн үҥкүүнү таһынан араас туруорууттан испиктээкилтэн быһа тардан оонньоон үҥкүүлээн көрдөрдүлэр. Артыыс дьиэ кэргэн буолаары буолан бииргэ үлэлиир үҥкүүһүт ыал тарбахха баттанар. Кыыл Уола аатынан үҥкүү театрыгар Зоя, Афанасий Соловьевтар өр кэмҥэ үлэлээбиттэрэ. Онон үҥкүүһүт дьиэ кэргэн бу эйгэҕэ тарбахха баттанар диэн уус-уран салайааччы Светлана Бессонова этэр. Оттон Жирковтар айар-тутар кыахтарын толору баһылаан театр инники эрэллэрэ буолаллар. Билин килер үлэлэрин самый чыпчаал бириэмэтигэр сылдьаллар. Ол иһин творческий концерттара олус тэтимнээх, интириэһинэй. Иккиэн ачаккай характерный үҥкүүһүттэр. Ол иһин киилэр спектакльга роллара эмиэ чаҕылхай баайалар сөп. Ону ну, режиссердар олус сөбүлүүллэр уонна киилэргэ эмиэ бэйэлэригэр бассар роллары биэрэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын көрсүөххэ диэри. Бу күҥҥэ сулустар эйиэхэ туох диэн сүбэлииллэрин салгыы болҕойуҥ. Хой, чугас киһигин үөрдэргэ дьулус. Бүгүн ураты турукка ылларан, тулалыыр эйгэҕэр кэрэни өйдөөн көрөр дьоҕуруҥ арыллыа. Оҕус, үлэ күөстүү оргуйар, ис туругуҥ таһаарыылаах үлэттэн өссө күүһүрэр чинчилээх. Игирэлэр, эн тылгыны дьон ордук болҕойон истэр буолбут, салайар үлэҕэ үгүс ситиһиилэр кэлэллэрэ саарбаҕа суох. Араак, бүгүн санаабытын хоту тугу баҕарар кыайы тутуоҥ. Сүрүнэ, хас да суолу батыһа сатаабакка, биир чопчу суолу туппутуҥ көдьүүстээх. Хахай, сүрүн үлэҕиттэн аралдьыта сатааччылар элбэхтэр, арыт ардыгар мэйиигин эргитэн кэбиһэллэр. Барыларыгар үчүгэй буола сатаан сүбэлэһэ сылдьыма, сороҕор кэмигэр суох диир тус бэйэҕэр туһалаах буолуоҕа. Кыыс, туох эрэ саҥаны бокуой булбакка көрдүүгүн, ол онтон сылайбакка төттөрүтүн астынар курдуккун, сотору тугу көрдөөбүккүн булан, үгүһү өйдүөҥ. Ыйааһын, эрэллээх киһигин көрсөр көмүс түгэниҥ кэлбит. Бүгүн билсиһэр дьоҥҥор болҕомтолоох буол. Сулустара этэллэринэн, олортон биирдэстэрэ эн чугас доҕоруҥ буолар чинчилээх. Скорпион, атыттарга толору эрэнэн баран сылдьыма. Эн кыһалҕаларгын туора киһи кэлэн быһаарыа суоҕа. Барытын бэйэ илиитигэр ыларга уолдьаспыт. Охчут, күүскүн-күдэххин солуута суохха наһаа барыыр буолбуккун. Арыый оттомуран, өйгүн-санааҕын сааһыланан сайдыыга, үүнүүгэ талаһа сатаа. Чубуку, дьон тылын наһаа чугастык ылынаҕын, сымыйаны-кырдьыгы араарбакка сылдьан бэйэҕин сиэнэн бараҕын. Кими да истимэ, бэйэҕин иһиллэн уонна инникигэ эрэллээх буол. Күрүлгэн, уруккуну санатар малы-салы быраҕан ыраастан, былыргыны былыт саппыта диэн этии бу күннэргэ ордук тоҕоостоох. Балыктар, үлэттэн арыый аралдьыйа түһэргэ уолдьаспыт, аҕыйах чааска барытын умна түһэн доҕотторгунаан көрүс, дуоһуйа сынньан. Тэттик оннорбутун эһиэхэ кэпсиибит күндү көрөөччүлэрбит. Уус Алдан улуһун Туунаттыгар үс игирэ ньирэй төрөөбүт, Ийэлэрэ ураанньык уонна ньирэйдэр этэҥҥэлэр диэн биһиэхэ бу тууна олохтоохторо куйаар ситимигэр суруйаллар уонна кэпсииллэр. Көрөргүт курдук наһаа үчүгэй кып-кыракый ньирэйдэр төрөөбүттэр. Наһаа үчүгэй, маладьыастар. Билигин ото уоха халаадьыта тэнийэр, ти уоха халаадьытын хиэбэтэх ыраатта этэргэ ылла. Онтон уоха халаадьытын сир көрөөччүлэр баар буоллаххына эһиги дьоллоох дьон буолаҕыт. Бу үс игирэ ньирэй төрүүрэ даҕаны эриэккэс түгэн буолар, онон көрбүккүт курдук сүрдээх интэриэһинэй түгэн үүммүт. Онтон хороҕор муостаҕа сыспай сиэллээҕи эспэккэ, дьэ сүрдүк өссө тэнитэн кыаллар буоллаҕына диэн кыратык сэмэйдик бэйэм баҕарыахпын баҕарабын. Тоойдоххуна билигин натуральный ас наһаа наада. Тоойдоххо лааппыга үксүн барыта ГМО, онтон даҕаны атын хос эбиликтээх ас дэлэйдэ. Онон сиэттэрэн билибээбит аспыт ордук буоллаҕа дии. Сөп, Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүгэр быйыл Үрбэ биириһин ыытыллар Хаар айан республикатааҕы кубога буола турар. Сэгэлэй алааһыгар 15 инжектор, 15 карбюратор УАЗ массыыналар автоледилер уонна любителлэр биэтэккэ бастакы кэлэр иһин киирсэллэр. Эһиил хаар айан Бүлүү улууһугар ыытыллыаҕа. Олус тыҥааһыннаах киирсии. Манна УАЗ массыына барахсаттар ардыгар мотордара гин хайыыра отказтаан кэбиһэр хэп. Үгүс дьон саас саамай көһүтэр күүтэр күрэхтэрэ буолуохтаах. Хаар айаны күүтэннэр дьэ кыһыны быһа бу хаар айаны күүтэр буолуохтаахтар. Сыспа буоллахпына онно бириистэрэ массыына гин буолааччы дии. Онно массыыналарын көрүҥэ хайдахтаах курдук киэргэтэллэрин, сурук, бичик дии курдук. Бу манна көстөр дии. Дьэ бу түгэҥҥэ ыһыы-хаһыы, куоластааһын бөҕө буолбут буолуохтаах. Онутан экстрим биир көрүҥэ диэн этиэххэ. Салгыы оттон Дьокуускайга Дыгын оонньууларын түмүк сүүмэрдиир турнира ыытыллыаҕа. Дыгын оонньууларыгар бүтэһиктээх сүүмэрдиир түһүмэҕин ыытыы кэмэ уонна миэстэтэ быһаарылыннылар. Ол курдук национальнай многоборьеҕа турнир муус устар 11-12 күннэригэр Дьокуускайга Дохсун успуорт уораҕайыгар ыытыллыаҕа. Бу туһунан Национальнай многоборье федерациятын толорооччу дириэктэрэ Уйбан Болелускай иһитиннэрдэ. Дьэ, ити курдук күнү доҕоттор, тэтик оннорбут махтал эһиэхэ. Онотон бэҕэһээҥҥиттэн сыана ыарыыр автобустарга төрдүн бес кой буолбута диэн маҕан этин аһарбыппыт, онутан биһиги этэбит. Ол курдук өссө биир тэттик сонуннаахпыт. Бу аныгы оҕо бары гаджетка олорор диэн суруйаллар, кэпсииллэр. Ону таһынан бу Уус Алдан Бороҕонун иккис нүөмэрдээх орто оскуолатын сэттис кылааһын уолаттара Уһун сынньалаҥнарыгар үлэлээн дьоҥҥо хаар күрдьэн харчылаһан атаараллар эбит. Үлэһит оҕолору хайдахан биэриэҕин күндү доҕоттор. Бу курдук дьэ кырдьык наар оҕолор гаджетка олороллор диэн мөҕөллөр, этэллэр. Ону бу сэттис кылаас оҕолоро наһаа үчүгэйдик биир дойдулаахтарыгар көмөлөһөллөр, Маладьыстар да, этисини эрчийэллэр эбит. Үтүө сардынан диэн хуруйаллар бастакы оҕурсулар үүннүлэр Горнай Мыытааҕыттан биһиэхэ көрөөччүбүт хаарскатын үллэстэр үтүө сонунун. Маладьыас, наһаа үчүгэй десибиэй оҕурсу бэлиэр үүммүт. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу кыһын хас биирдии киһи биллэн турар хаҥа уһун кыһымытыттан сылайан дьэ бу оҕуруот аһын сиир кэмэ сааспыт, сандал сааспыт тиийэн кэллэ. Онон витаминнээх аһы аһаан аскыт иҥэмтиэлээх буоллун. Оннук уонна та билигин эмиэ ти рассада диэн темата олох күүстээхтик киирэр буолуохтаах ти. Олордубутун хебекки маладьыас угуйукка барабыт. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүлүттүө сарсыарданан дьэ бу сандал сааспыт тигинэн тиийэн кэлбиттэн биллэн турар сотору үөрэх түмүктэниэ, ким үөрэххэ туттарсар эмиэ билиҥҥиттэн саныы толкуйдуу сылдьар буолуохтаах. Оттон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр Арктикатааҕы судаарыстыбаннай култуура уонна искусство төрдүс кууруһун устудьуоннара Алина Атласова, Нарьяна Винокурова уонна Айсен Никонов. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Үтүө сарданан. Дьэрэ, бу төрдүс куруун устудьуоннара буолаҕыт, быйыл үөрэххитин бүтэрэҕит уонна дьэ хас сыллаахха үөрэххитигэр киирэн, хас буолан үөрэнэ сылдьаҕыт, уонна тэҥэ бу сахалар эрэ буолан үөрэммэккэ, атын омуктар эмиэ эһигини кытта үөрэнэллэр. Биһиги бу курспутугар уопсайа 14 оҕо үөрэнэр. Биһи буолла Алтайтан, Тываттан сылдьар оҕолордоохпут. Ыргыттааттан бииргэ эйэ-дэмнээхтик бэйэ-бэйэтигэр көмөлөсүһэн, өйөнсөн сылдьабыт. Вот. Ону буоллаҕына быйыл төрдүс курска бу дипломный спектакльдар билиҥҥи турукка үс спектакль турда. Бастакыта буоллаҕына нуучча пьесата Николай Васильевич Гоголев айымньытынан «Женитьба» диэн. Ону буоллаҕына режиссербут бу биһиги Преподавательбытын, мастербытын Александра Гавриловна Мучинаны кытта үлэлэстибит. Иккиһинэн буоллаҕына, саамай сүрүммүт диэххэ сөп эпос, «Песни летящей стрелы» диэн бу буоллаҕына Алтайскай, Тувинскай уонна сахалыы олоҥхону бииргэ холбоон, үс культураны, үс норуоту бииргэ холбоон эмиэ күүстээх үлэ барбыта. Ол испиктээкилбит муус устар ыйыгар күн сирин көрбүтэ. Бу испиктээкилбитигэр буоллаҕына олус элбэх киһи кэлэн хайаабыта, үлэлэспитэ. Ону буоллаҕына режиссердар, хореографтар, театр сүрүн ол халайааччылара кэлэн биһини кытта эмиэ үлэлэспиттэрэ. Онно бу биһиэхэ бу студионнарга улахан опыт буолар. Онно бу биһи бу приоритет 20-30 теңге олуһун махтанабыт. Сөп. Отон үөрэх хайдаҕай уопсанан төһө үчүгэй? Сессия гиндиэб курдук буолла. Ди дипломнай үлэ, ити спектакльлэргитин оонньуугут. Холобура артыыс идэтигэр үөрэнэр устудьуон кини хайдах туттарар дипломнайын? Онньоон ду спектакльдан да эбэтэр эмиэ маннык туох баар ду кумааҕыннан били үөрэтэн? Кумааҕынан суох, ол эбэтэр биһиги бу именно бары дисциплиналарга дипломнай спектакль туруоруохтаахпыт. Ити боростой классика баар буолуохтаах эбэһээтинэ уонна биһи бу Саха сирин норуотун дьоно буоламмыт эпос көрдөрүөхтээхпит олоҥхо ол эбэтэр. Уонна уонна да дисциплиналарга эмиэ күүстээх үлэ барар. Очоно олох күүстээх бэлэмнэнии диир. Күүстээх бэлэмнэнии. Сылы быһаттан элбэхтэн ньобукку пуласыанаҕа. Киинэҕэ ньобуккут? Киинэҕэ хоох. Үөрэхпитэр көҥүллээбэттэр. Бу институту бүтэрдэххитинэ биирдэ киинэҕэ бараҕыт дииллэр. Онон бу туттарсыы сылын аайы буолбат те. Икки сылга биирдэ буолар, оннотон бу сылга туттарсыы буолар, ол туһунан дьэ биһи көрөөччүлэр сырдатынара. Быйыл дьэ улахан набор арыллаары турар 2 тыһыынча бу 24 сыллаахха. Ону барытын сиһилии АГИКИ сайтыгар билсиэххитин сөп. Уонна бу оскуоланы бүтэрээччилэргэ, колледжы бүтэрбит оҕолорго олус сиһилии этиэхпин баҕарабын. Артыыс буолар баҕарар буоллаххытына туохтан да куттаныман, түгэни мучча тутуман диэхпин баҕарабын. Эһиги киириэххитин баҕарар буоллаххытына нуучча литературатыгар уонна нуучча тылыгар экзамен туттарыахтааххыт. Онно ол таһынан өссө творческий показ диэн баар. Ол показ буоллаҕына үс турга арахсар. Ол бастакы тур хоһоон, үгэ уонна уусуран айымньыттан быһатарды кэпсиэхтааххыт. Онна ол кэнниттэн иккис турга астаххытына үҥкүлээн көрдөрүөхтааххыт уонна ырыаллыахтааххыт. Дьэ ол ырыаллаабыккытын кэнниттэн үһүс турга уже кэпсэтии, ол эбэтэр собеседование аһаҕыт. Олус интэриэһинэй диэхпин баҕарабын, бу артыыс студент туох дииллэрий? Студент олоҕо олус интэриэһинэй. Олус саҥа уопсайдааххыта гиик. Сүйэн онно олороҕут бары. Бары олоробут, туох душ, Барда. Барда бар. Оннотон бу араас куораттарга гастроллаан кэллигит. Бастакы гастролбут 2023 сыллаахха тохсунньу ыйга буолбута. Биһиги маҥнай туран Москваҕа көппүппүт, онно Поклонная гораҕа «Ода жизни» диэн мероприятие улахан хоһоон ааҕан турардаахпыт курспутунан. Дьэ, ол кэнниттэн Башкортостаҥҥа Уфа куоратыгар тиийэммит «Великое слово» диэн улахан куонкуруска кыттыбыппыт, миэстэлэспиппит. Ол кэнниттэн Алтайга көппүппүт. Онно мастер-классы көрдөрбүппүт, бу институппутун туһунан кэпсээбиппит, уонна класс-концерт көрдөрбүппүт көрөөччүлэргэ. Ол кэнниттэн Тыва Республикатыгар көппүппүт, ол онно эмиэ класс-концерт, мастер-класс оннук элбэх этэ. Ол кэнниттэн ол уже 2023 сыллаахха балаҕан ыйыгар Горно-Алтайска көппүппүт. Онно ол «Песни летящей стрелы» диэн спектакльбитин онно көрдөрбүппүт. Дьэ, улахан сыанаҕа. Туох эбит дии, олох мэлдьи көтөн таххар эбиккит дии. Онно бу 25 апрельга эмиэ Москваҕа көтөөрү сылдьабыт. Эмиэ ити эпоспытын илдьэ бараары. Улахан үлэ буола турар билигин биһиэхэ. Ону бу эһи таһынан өссө иккис курһун студенттара бааллар. Онно эмиэ омуктар бааллар дуу, эбэтэр барыта сахалар дуу? Барыта сахалар. О, онно омуктар. Сахалар онно нууччалар. Бүтэрдэххитинэ идэлээх артыыс буолаҕыт. Уже. Ким ханна барарын биллэ, көрдө, иһиттэ. Бары билэбит аха. Ханна ото маннык сыһы киирдим атын ааҥҥа индиэн бар ду хоохту. Олох Оттон ол атын ааҥҥа киирбит дьон уже туораабыттара диэхпин баҕарабын. Атын буллар не ди. Ону бу бу билигин именно вот төрдүс курска холгун билэр олус наада, то есть олох кытаанахтык манна киирэбин диэн үлэлиэхтээх. Онотон инникитин күнү көрөсөрбүт көрүҥ бу оҕолор били биһи театрга көрүөхпүт, киноҕа көрүөхпүт дии. Онотон саҥа били артыыстар олох сибиэһэй бруолу дьардиэххэ уонна эһиэхэ айар үлэҕитигэр ситиһиини баҕарабыт. Бэйэҕит үс спектакльлээххит диэн өйдөөтүм мин. Үс онна Улахан спектакль толору. Оны бу дипломный спектакльлэрбитин хотору ыам ыйыгар эбэтэр бу бэс ыйыгар көрдөрөргүт болу. Аха, көрдөрөбүт. Ол чыһылалары билим биллибэттэр. Билим биллибэттэр. Кэнники биллиэхтэрэ, ону көрөөччүлэрбитигэр эмиэ билиһиннэриэхпит буоллаҕа дии. Куйаар ситимигэр эмиэ суруйуоххут. Онотон маннык диэтигит, өссө артыыстары ылаллар диэтигит, ону дьэ литератураны, нуучча тылын туттарыахтаахпыт, онтон даҕаны атын ити түһүмэхтэр бааллар, инне холбура аан ситимҥэ хуруйдун да тахсарлар быллаа дии. Онтон өссө туох ирдэбиллэр бааллар, артыыс киһи хайдах буолуохтааҕый? Этэ-иһиинэ ыраас буолуохтаах дии, туохтаҕын уруһуйа оҕону туох бааллары иннэн биһи билбэт. Өссө ис дууһатыттан ыраас буолуохтаах диэхпин баҕарабын. Ис дууһатыттан бу хайысханы баҕарыахтаах диэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэр бу артыыс үөрэҕэ олус ыарахан. Ону олус баҕаран турар эрэ киһи хатаан киирэр. Баҕарар эрэ киһи дьэ. Дьэ. Онно элбэхтик үлэлэһиэххэ наада, туох тас көрүҥүн эттэххэ баттаххын тыытыахтааххын. Краскалаты, кырыттары диэн. Араас ойуулары эккэр түһэриэ суохтааххын, баттахын кырыттарбаккын. Иһиригэр, иһиригэр ону-маны оҥорбоккун. Кыламан тыҥырах уос тиис суох буолуохтаах. Барыта олох. Бубуллар. Тиис баар буолар. Уос тиис баар буолуохтаах. Үчүгэй. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбитин бу быйыл оскуоланы бүтэрэр оҕолору биһиги бу Арктикатааҕы искусство уонна культура институтугар артыыс салаатыгар үөрэнэ киириэн баҕалаах оҕолору ыҥырабыт. Ол курдук АГИКИ сайтыгар киирэн сиһилии билсиэххитин сөп. Оннук. Сөп. Үйэлэрин уҥуордуур утум диэн ааттаммыт Игнатьев Павел Федорович Тимир Байбал удьуордарын быыстапката Мэҥэ Хаҥалас улууһун Роман Гаврильевич Васильев аатынан улуустааҕы кыраайы үөрэтэр түмэлигэр дьон сэҥээриитигэр турда. Павел Федорович иккис Хаптаҕай нэһилиэгэр 1877 сыллаахха төрөөбүт, айылҕаттан айдарыылаах тимир, мас көмүс ууһа. Үйэтин сааһын тухары ууһунан дьарыктаммыт киһинэн биллэр. Быыстапкаҕа туттубут маллара оҥорбут этэх экспонаттара турдулар. Маны сэргэ туттубут малларыгар омук ириттэн киирбит Америка, Англия, Польша, Германия, Франция курдук дойдулартан кэлбит сэдэх маллар бааллар. Абаҕалаан көрөһүнэн бу маллары бастакы гильдиялаах атыыһыт биир дойдулааҕа Никифоров Гаврил Васильевич Манньыттаах уола аҕалбыт буолуон сөп дииллэр. Быыстапкаҕа бастакы хос сиэнэ Игнатьев Сергей Афанасьевич, Афанасьевич бэйэтин үлэлэрин туруорда. Быыстапка муус устар ахсыс күнүгэр дылы туруоҕа. Бу биһи фамильнай сыаннаспыт буоллаҕа дии. Бу Игнатьевтар кэннэрэ ол иһин биһиги бииргэ төрөөбүт улахан убайым Игнатьев Афанасий Семенович диэн баар этэ. Кини барытын көрөн, харайан, ууран туруорбута. Ону кэнники бу дойдуттан барарыттан миэхэ хаалларан барбыта. Ону бу билигин бу улуус баһылыга Тихонов Дмитрий Иванович көҕүлээһининэн бу норуоппутугар, дьоммутугар-сэргэбитигэр Мэҥэ Хаҥалас олохтоохторугар, Саха сирин олохтоохторугар бу былыргы биһи уустарбыт хайдах үлэлээбиттэрин, тугунан уһаммыттарын көрдөрөр баҕалаах буолан бу тэрийдибит бу быыстапканы. Күндү көрөөччүлэрбит көрүҥ бу үрдээх үчүгэй сып-сымнаҕас, наһаа үчүгэй суорҕан дии чараас. Маны саас хайдах эрэ үрдээх үчүгдүк билэ киһи кэтэригэр, хаарскаҕа түһэргэ, айылҕа тахсарга эн ааттаа үчүгэй. Бу телевизорбыт өгүн курдук эбит дии. Тыҥ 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 тыҥ. Азия оҕолорун тан биһиги оонньууну туохпут олох аҕыйах мүнүүтэннэн. Онон күндү доҕоттор, телефоҥҥутун чугас тутун, саҥа күн WhatsApp нүөмэрин аадьу арыйын, эппиэт ыытарга тиэтэйин. Манна өссө эбэн этиэхпин баҕарабын, бу НВК диэн сыһыарыыны түлпөҥкүтэр хачайдаан биһиги оонньуубутун Э, онон ыытар этибит дии, бырастыгын Ол онно эппиэккитин ыытыаххыт, задать вопрос, задать вопрос диэн аллаҕара суруктаах, ол ону баттаатаххытына үчүгэй баатык написать сообщение диэн кэлиэҕэ, онно эппиэккитин суруйан ыытаҕыт. Сөп, күндү көрөөччүлэрбит, оттон WhatsApp эҕэрдэлэрбитигэр киирэбит. Онон болҕойуҥ, эһиги ыытар эҕэрдэлэргитин биһиги биллэн турар үөрэ-көтө ааҕан иһитиннэрэбит. Таптыыр ийэбитин, эбээбитин Мэҥэ Хаҥалас Чыамайыкы нэһилиэгин олохтооҕун, ытык кырдьаҕаһын, ийэҕэ үрдүк махтал мэтээл хаһаайкатын, тыыл үлэ бэтэрээнэ Семенова Дария Гаврильевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Ыалдьыбакка 100 сааскар диэри этэҥҥэ олороргор баҕарабыт, куһабыт, сыллыыбыт, оҕолорун, сиэннэрин, хос сиэннэрин эҕэрдэлииллэр. Наһаа үчүгэй биһиги эмиэ бу аҕам саастаах биир дойдулаахпытыгар эҕэрдэҕэ кыттыһабыт. Оннук ээ. Бэйэ-бэйэҕэ үтүө тыллары этэммит, тулабытын сырдатыахха бары бииргэ. Онуттан манна быйыл бастакы клубникалар үүннүлэр Бүлүү диэн биһиэхэ ыыталлар. Көрүҥ ээ күн доҕоттор. Дьон олох оҕуруота дэлэйбит эбит дии бэлиэр. Номнуо бу сандал сааспыт саҥа үүннэ эрээри, сайын курдук олох Ыта кэллэ дик. Кэлэр Этэргэ дылы оннук курдук дьэ. Оҕуруот үүннэрбиттэр аҕай. Кэлэр ыта. Наһаа үчүгэй дьэдьэн клубника ыта кэлэргэ дылы буолар. Маладьыастар ити курдук ыытаргытыгар уонна көр бу ону туран маны ыт эмиэ көрөр ыт тукоска ду. Ыт эмиэ бу саҥа күнү көрө олорорун устан ыыппыттар. Наһаа үчүгэй. Наһаа үчүгэй дии. Сөп көрдөрбөттөр эбит. Халгыы барыхха дьиҥнээх харайын бу маны көрүҥ ээ эгин диэн манна сонун бөҕөнү ыыталлар. Хас биирдии сонун ыытар көрөөччүбүтүгэр эһиэхэ махтанабыт. Бириэмэ көһүннэр көрдөрүөхпүт дии. Оннук. Онон хайаан даҕаны ыыта олорун. Дроболорун сарсырдааҥы сонуннары көрөҕүт. Хоту сиргэ таһаҕаһы таһыы туһунан сокуон күүһүгэр киирдэ. Онно олоҕуран Арктика улуустарыгар ночоото суох бастакынан туттуллар табаары аһы-үөлү тиэрдиэхтэрэ. Бу үлэни Уһук Илин уокуругун сайыннарыы федеральнай министиэристибэтэ сүрүннүөҕэ. Хараабыллар ханан уонна хаһан усталларын чопчулуоҕа, бигэргэтиэҕэ, ону тэҥэ таһаҕас кэмигэр тиэрдиллэрин хонтуруоллуоҕа. Аны туран регион былаастара хоту улуустарга таһаҕаһы ыытар урбаанньыттарга бүддьүөт кредитин тыырыахтарын сөп. Оттон Арктикаҕа таһаҕаһы тиэрдии туһунан информационнай тиһик 2024-26 сылларга сыыйа киириэҕэ. Саха сирин олохтоохторо кэлэр сылга ханнык сири-уоту тупсарар туһунан куоластаан быһаарыахтара. Быйылгы куоластааһыҥҥа республика араас нэһилиэнньэлээх пуунугар туһуламмыт уопсайа 67 тутууну эбийиэги киллэрдилэр. Олорор сири-уоту тупсарыыга Саха сирин олохтоохторо көхтөөхтүк кытталларын бэлиэтииллэр. Ааспыт сылларга республика үрдүнэн 68 уопсастыбаннай сири-уоту тупсарбыттара. Ону сэргэ 104 элбэх квартиралаах дьиэ таһын оҥорбуттара. Биһиэхэ Саха сиригэр уопсайа 31 муниципальнай нэһилиэк кытта сылдьар уонна куорат. Олортон 67 территорияны куоластааһыҥҥа таһаатылар бу сылга. Куоластааһыммыт оттон буоларын курдук онлайн форматынан бара турар. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Владимир Ларионов аатынан Майа орто оскуолатыгар политехническэй үөрэхтээһин кабинетын арыйдылар. Туһааннаах учууталлар маастар-кылаастары ыыттылар, саҥа компьютердар, 3D принтердар хайдах үлэлииллэрин көрдүлэр. Бэлиэтээн эттэххэ, Мэҥэ Хаҥалас улууһун дьаһалтата уонна үөрэх салалтата политехническэй үөрэхтээһин хайысхатыгар сүрүн болҕомтотун уурар. Быйылгы үөрэх дьылыгар улуус баһылыгын 1 мөлүйүөн сууммалаах гранын икки оскуола ылбыта. Сыллата оскуолаларга «Точка роста», «Цифровая образовательная среда» кабинеттара арыллан көдьүүстээхтик үлэлииллэр. Быйыл күһүн балаҕан ыйыгар улууска Илин эҥэргэ IT-куб киинэ арылларынан былааннаах үлэ барар. Физика курдук ыарахан предметтерге барааһына кыччааһыны көстөр. Онтон бу маннык туохтары проекттары биһиги көҕүлээн хас биирдии оскуолабытыгар арыйдахпытына оҕолорбут чахчы бу хайысхаларга үөрэххэ киирээһиннэрэ уонна үлэҕэ үлэҕэ үллии бараллара элбиэҕэ диэн бүк эрэллээхпит. Чэпчэки атлетикаҕа Россия уонна Саха сирин спордун маастара, Таатта улууһун Октябрьскай нэһилиэгин олохтооҕо Филипп Гуляев 85 сааһын туолар бэлиэ күнүгэр доҕотторунаан Чурапчыттан Тааттаҕа диэри 85 километры сүүрэн кэллилэр. Күн-дьыл төһө да хаардаатар, тыалырдар күн аайы сүүрэр дьон тэппит атахтарын кубулуппатылар, Сүүрүү былаһын тухары алаһа эбээлэр түмсүүлэрэ арыаллаан, арыылаах алаадьынан саламаатынан күндүлээтилэр, күүс сэниэ эптилэр. Кылгаска сүүрэтим школа хадьам. 100-200 самый уһаабыта балтара тыынча сүүрэр этим. Онтон кэлин бу уһуҥҥа сүүрэн Москванан, Ленинградынан сууккалаах сүүрүүгэ сүүрэн уонна манна күрэхтэһии аайы кыттан сүүрүү өттө киһиэхэ доруобуйаны биэрэр буолла. Уонна мас от муус киллэрэн мас хайытан мас киллэрэн оннук сылдьабын. Ыппаппын вообще. Үүммүт аптурунньук күн таһарылаах буоллун көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, болҕойуҥ, төлөпүөммүтүн ылабыт, саҥа күн ватсабын арыйабыт уонна Мария ыйытыы ааҕарын болҕойон истиҥ. Бу пледы ылыахтын баарар буоллаххытына. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги эрдэтинэ сыһыарыы нөҥүө эппиэттиэххитин сөп диэбиппит, ону бу WhatsApp хоруйаллар, сыһыарыы нөҥүө сатаммат, бу ыарахан баҕайы дииллэр, онон биһиги судургу буолун, көрөөччүлэрбитигэр судургу буолун диэммит. Эһиэхэ утары барабыт. Оннук WhatsApp-ка эппиэккитин ыытыаххытын сөп. Болҕойуҥ, биһиги билигин боппуруоспутун ыйытабыт. Дьэ, Леонид Спиридонов хас сыллаахха Азия оҕолорун оонньууларын кыайыылааҕа буолбутай? Түргэнник дьэбэчэттис тоҥгут биһиги WhatsApp нүөмэрбитигэр 8 9 14 279 22 62 нүөмэргэ ыытын. Ким бастакы ыыппыт киһини биһи манна билсиэхпит, эриэн билсиэхпит, кэпсэтиэхпит уонна бу сүрдээх кыраһыабай, дьэрэкээн саһархай өҥнөөх плед бэлэх уунуохпут. Оннук Леонид Спиридоновта билигин спорт министрэ буолар. Онон дьэ эһиги билэр буолуохтааххыт. Күндү көрөөччүлэр, WhatsApp-ка ол эһиги ыытар бириэмэҕитигэр сонун ыыппыттарын көрүөххэйиҥ. Бу баар хаар айан диэн ыыталлар биһиэхэ. Көрөөччүлэрбит Ньурба улууһугар буолбут күрэхтэһии түгэниттэн эһиэхэ кылым түгэнтэн көрдөрөбүт. Сүрдээх үчүгэй устуу. Били маны сүүрүөхтэрэ дии саныгын сөп. Оннук буолбатах. Пампарам парам папам. Хыллан бараллар, хыллан бараллар. Эстафета курдук көрдөөх стар курдук буолар. Бу. Аха, онно баһалса харда. Аха, халгы бар. Салгыы бу доҕоругар туттарар. Онна доҕор эмиэ салгыы барыахтаах сүүрбэт, охтон түһэр, умса баран түһэр, уонна дьэ сыыллан. Чуут, дьэ хаар бөҕө киирбитэ буолатахтарыгар. Ото маннык хамсана имсэнэ сылдьар киһи биллэн турар халыҥ таҥастаах, куркалаах буоллаҕына, наһаа тоҥмото буолуо дии саныыбын. Маннык эмиэ үрдээх интэриэһинэй күрэхтэһиилэри эһиги эмиэ бэйэҕит улуускутугар дэриэбинэҕитигэр култуура үлэһиттэрэ ыытыаххытын сөп көрүҥ уонна сөҕүҥ. Күн доҕоттор. Күнү көрөөччүлэрбит оттон салгыы сюжеттарбытыгар киирэбит. Биһиги Сунтаардааҕы биир идэлээхпит Тускулана Горохова Кабельянова былырын үөһэ Дьааҥыга диэри кыһыҥҥы суолу сырдаппыт эбит буоллаҕына, быйыл Сунтаартан Иркутскайга тиийдэ. Ол туһунан салгыы кэлэр сюжетка көрөбүт. Өссө биир дойду кыһыҥҥы суолун бэйэбитигэр арыйабыт. Сунтаар, Иркутскай. Дьэ манна баар эбит. Улахан уйуктаах тимир көлөлөр кыбырдаҕас курдук субурутан айанныыллара. Сунтаартан Иркутскайга диэри тимир көлөннөн айан 2380 километр. Кыһыҥҥы суол Мирнэй таас үрэҕинэн сирдэтиллэн ааһар. Бу айан аартыгынан Саха сиригэр үлүгэрдээх элбэх арааһы тиэммит улахан уйуктаах массыыналар тиһигин быспакка сылдьаллар. Ленскай буллааны өттө бара турабит. Манна таас сүрэх уонна үс кут. Үс кут диэн буолда. Ата үс кут диэн. Үс кут Туортах. Элбэх массыына устубут. Ото бу тохтуу иттер болу. Чуона болу бу. Очо? Ас ол ол ордутугар ама тохтуу иттер иди. Чуона бутти. Чуона бут эбит. Айо олох месте хоаппат дии курдук киһи тохтуур бара. Ай, оны көрүө. Били кыччык уолаттар кэллэр уонна хаһыы бэ булутлара. Би айнан ааҕарбытынан 10 15 Аха, холобура. Манна, Шакман, Ситрак, Фав, Мерседестар, американецтер которые бааллар. КамАЗтар, МАЗтар, Ураллар, башынырга бар. Батта ди. Тарбар, хаял. Маннык элбэх массыынан хаан көрдүҥ дии. Онна билетох. Ола боростой ботах. Бытаан миин жабыт жабыт. Айбы бу тугуйда. Оны? Инник тахара тураттарда. Кыһыҥҥы суол саас буолан ириэрэн, суола-ииһэ олус халтырхай. Уоруйах оҥхойдор элбэхтэр, тааннаах сири кытта көрсөҕүн. Бу туохта? Таан да бетер үрэҕийин Ого, үрдээхтик умайа турар ди. Икки өттүгэр диэби курдук ди. Улаха тыммады көстөр ди. Ойуур иһэ улахан тимир көлөлөрүнэн тобус толору, бэйэтэ куорат курдук. Аһаан, һынньанан ааһар сирдэр элбэхтэр. Бэл диэтэр чайной аайы хуоппардар баанньыктанан ааһаллар. Сырыы сыыдамыгар кыптыйдаабыт, халтарыйбыт, суолтан туораабыт, суол көрөөччүлэр тааҥы туоруур кутууну оҥоро кэмнэригэр килэмиэтиринэн уочараттаан турар тимир көлөлөр олус элбэхтэр. Биһи массыынабыт кыра буолан, хата быыс хайаҕас буолан Сунтаартан саҕалаан икки уһукканнан Усть-Кут буллубут. Хыап олордоллор эбит. Анаан таһааран буруйдumi. Хыап хайыхтара. Осоор иһэрди. Айуу үрдээх айуу одорнобушуктар Айыка үлэбит. Стихия эрэ буолан сылдьаллар буолар. Ол ыйыра. Көрүм бу. Бу баран иһэн Миирнэйтэн биир дойдулаахпытын көрсөн көмө кытта буллубут. О, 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 Ой, вай, да? Эч кутталын. Ай-ой. Арас боланнар деп курдук да. Сейчас мирный Иркутск, мирный Усть-Кут, зимник очень удачный. В связи с тем, что там начали нефтедобывающая промышленность развивается, они начали дороги, инфраструктуру строить, дороги строить. Появилось много гостиниц, столовых, пунктов, где отогреться, где пригреться, где-то что-то можно перехватить. А раньше там такого не было. Раньше вообще не было. Ни вот 150-й, 240-й, Чона, Непа. Все, Ужман. Больше не было ничего. А сейчас между пикетами есть худо-бедно, есть столовые, где перекусить. Кыһыҥҥы суолга муҥутаан 24 скоранан айаннаабыт буоллахпытына, Усть-Куттан саҕалаан Иркутскайга диэри сүүһүнэн элээрдии. Дьэ бу курдук ойууртан улахан куораттарга тахсан сөҕүү махтайыы биһиэхэ. Айанньыттарга суоппар сүбэтэ маннык. Унтартан дьэбититтэн маны алып аңгарсыгалы 2 304 километр келлебит. Зимник быттыгын чогундук, тоосанан бензин бит. Мени бензин она газ болан иккеннеринен келлим. Бензин бит общий умбатан сүрбек кетен чогундук болду балах. Манна рациялыны ханада бит. Масынага устроенный хокулдана бу Сиби рация президент РНД 3 Бу туга дальность действия чуга чугастан бар. Бу масына бар булан чокка бар. Манны хакыры волната 14 волна хаҗалар дальний ушуктар кендере. Онда кепсетеген онтон бу уже Иркутская дикарта 15 волна көрөлөр. Онон кепсетенген бу олга туох бола турарын, тоҕо тоқтаан туралларын бартын баасан калене. Биир бэйэм бу кыһыҥҥы суолунан айаннаан иһэн айылҕа уларыйарын, улахан уйуктаах тимир көллөр маннык элбэх буолларын олус сөхтүм. Суол тымырыгар быыкайкаан, харамай курдук хананным диэххэ дөһөп. Саҥа күҥҥэнаан Сунтаартан, Иркутскайтан Тускулана Горохова, Кабельянова. Биһиги биир идэлээхтэрбит ханна ханна тиийбэтэхтэрэ баара ити курдук айан суолуттан эһиги көрдүгүт. Онтон айанныр буоллаххытына биллэн турар суол быраабылатын кэһиммэҥ, тутуһуҥ, уонна бытааннык айаннаан диэн баҕарабыт оччоҕуна барыта үчүгэй буолуоҕа. Үтүө сарнын сүтүгүл күндү көрөөччүлэр бит тиһилээх күн буолун диэн эһиэхэ этэбит уонна Оонньуугар кыйылаах буолбакка, олоххутугар эмиэ кыйылаах буолун диэн этэбит. Бу биһиги суорҕаны аҕыйах мүнүүтэн ыраат ыйытпыппыт. Дьэ, саамай түргэн тархан хамнаныылаах биһиги көрөөччүбүт суруйан кэллэ. Саамай бастакы биир суруйбут көрөөччүбүтүн биһиги нөмерин суруннубут. Бүтэһик төрт сыыпарата 21 73 диэн нөмердээх көрөөччүнү Эҕэрдэлиибит сүрэхтэн, маладьыас. Онуттан ыйытыбыт туох диэнтэй, хоруйа туох диэнтэй. Аха. Ыйытыбыт буоллаҕына, бу Леонид Спиридонов хас сыллаахха Азия оҕолоругар дьэ кыайбытай диэн. Аха, 1996 сыллаахха. Эппиэт. Маладьыастар, бастакы Азия оҕолорун оонньууларыгар. Онуттан ыыппыт көхтөөх кыттыбыт көрөөччүлэрбитигэр эмиэ эҕэрдэ ыытабыт. Эһиги маладьыастаргыт, ити курдук көхтөөх буолун олоххо. Дьэ, оттон онно салгыы сюжеттарбытыгар киирэбит. Спорт кыһыҥҥы көрүннэрин бэһис спартакиадатыгар республикатааҕы Олимпийскай эрэл оскуолатын минньигэс астаах асчыттара, министерство үлэһиттерин, ыҥырыылаах ыалдьыттары, судьуйалары, тэрийээччилэри, суруналыыстары аһаттылар. Күрэхтэһии тыҥааһыннаах эйгэтигэр үчүгэйдик аһаан сиэн сырыттахха эрэ үлэ таһаарыылаах буолар. Остолобуой үлэтин кытта Нюргуяна Егорова билистэ. Остолобуой үлэтэ сарсыарда 5 чаастан саҕаланар, онтон дьэ билигин иҥэмтэлээх минньигэс эбиэт бэлэмэ буола турар. Сотору кэминэн спартакиада кыттыылаахтара күнүскү аһылыктарын аһыы кэлиэхтэрэ. Онуоха диэри тотоойу аһынан үөлүнэн анал иһиттэри толороллор. Салаат уурулунна, килиэп кырбанар, морс кутуллар. Күрэхтэһии кэмигэр Дьокуускай уонна Алдан устудьуоннара күүс көмө буолаллар. Отон бэт туох билэрбитинэн хатыырбытынан хайаабыттара амастан распределили. Ким тугу хатыыры диэ курдук амастан. Мен мясныйга холобура турбутум. Эт кырбастаабытым элбэҕэ. Анна битте. Атын онно бу раздача тураммын көмөлөһөбүн. Уонна гардахтарынан холодный цехка, горячийга жарылуу нин. Иһит сууйабыт, овощи чистим, поднос сотобут. Уопсайынан элбэх. Ханна наадалаах буоларбытынан. Оскуолаҕа дьон РДШ бар этим. Онон уже билэбин хайыырбын. Волонтердур үчүгэй баҕайы. Аһаталлар манна үчүгэй баҕайытык. Повардар сарсыарда минньигэс хааһынан, эбиэккэ толору комплексынан, киэһэ тотоойу аһынан күндүлүүллэр. Спартакиада кыттыылаахтарыгар, сырдатааччыларыгар анал меню оҥоһуллубут. Остолобуой аһылыга наһаа үчүгэй. Билигин спортсменнар бары 1008 миһаахха наһаа үчүгэйдик аһыы сылдьаллар. Организатордар 1002 миһаахтыыга аһыы сылдьаллар. Бары наһаа довольнайдар. Осынан бу центр үлэһиттэрэ бары наһаа дьоҥҥо үтүө сыһыаннаахтар. Ол иһин булаттан бары спартакиада наһаа үчүгэйдик буола турар. Улахан тэрээһиҥҥэ ханна түһэрэллэриттэн, хайдах аһаталларыттан күрэхтэһии тэтимэ, үлэ хаамыыта улаханнык тутулуктанар. Онто спортсменнарга сөптөөх баай буолла дьэһэнэмин. Толорга киллер була ханьарды сылдьар дьоннорго бу манна күүс уох эбэр буоллаа дии. Оны биһи бу үлэлии сылдьар комиссиялар махтанабыт. Киһи тото аһыыр, аны астара минньигэс, биирдэмит арый хойут кэлбит буоллахына добавка картатака биэрэллэр. Үчүгэй баата минньигэс баата аһаталлар, астарын үчүгэй. Спортсменнар эмиэ бары үчүгэй дииллэр. Онон туох организация туга үчүгэй. Питание комиссията үчүгэйдик үлэлээбит. Хайыһар базатыгар Арассыыйа, аан дойду биллэр спортсменнара кэлэн дьарыгы ааһаллар, үгүс ыҥырыылаах ыалдьыттар бу остолобуой нөҥүө ааһаллар. Быйыл манна материальнай-техническэй базаларын тупсаран биэрдилэр. У нас работает столовая в две смены. В две смены придерживаемся меню, которое, соответственно, утвержденное свыше. Всегда и овощи, и выпечка. Ну, судя по тому, как хвалят нас наши гости, то я думаю, что мы справляемся со своей задачей. Кыһыҥҥы спартакиада кыттыылаахтара повардар минньигэс астарын аһаан, баай талым бүлүүдэлэрин амсайан, махтанан, астынан тарҕастылар. Ньургуяна Егорова, Степан Тастыров, «Саҥа күн», Алдан. Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө сарсыарданан. Онтон бүгүн оптуорунньук күн, биллэн турар, нэдиэлэ саҕана диэбэккэ, элбэх кэнсиэрдэр, тэрээһиннэр, айар киэһэлэр син биир буолаллар. Онон биллэн турар өрөбүлгэ эмиэ буолуохтара. Оттон бүгүн оптуорунньук күн киэһэ биһиэхэ Николай Михеев саҥа хомуурунньугун сүрэхтэниитэ, ону тэҥэ кэнсиэр буолуоҕа. Онон бүгүн биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын композитордарын союһун бэрэссэдээтэлэ, Босиков аатынан музыка үрдүкү оскуолатын институтун аҕа уһуйааччыта Николай Михеев. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Саҥа күнүнэн. Саҥа күнүнэн, үтүө сарсыарданан өссө төгүл. Онтон саҥа хомуурунньук күрэхтэниитэ биллэн турар долгутуулаах хас биирдии киһиэхэ буолар буллаҕа дии. Маннык буолаары буолан бэйэҥ гиэнэ буоллаҕына. Бу хомуурунньук туһунан кэпсиир буоллаххына, бу партитуралар 2010-тан 14 сылга дылы суруйбут музыкаларым бу хомуурунньукка киирдилэр. 4 сыл устата уһуруллубута. Аха. Бүгүн буоллаҕына концерт бука диэн. Концерт бастакы аҥара буоллаҕына презентация болар. Бу музыканы барытын буоллаҕына мин струнный оркестр кытта фортепианоҕа бэйэм оонньуубун. Дэлби дьарыктанным аҕай, долгуйа аҕай сылдьабын. Концерт буоллаҕына уопсайынан элбэх жанрдаах буолар. Ити презентация кэнниттэн буоллаҕына табаарыстарым кэлэн кыттыахтаахтар. Джида, Понсаж, Нордсаунд, Иннокентий Лебедев. Ону таһынан өссө танцевальнай коллективтар баар буолуохтара. Театр танца, Ситим диэн СФУ танцевальный ансамбля, онно Бүлүү долгуннара диэн мин мин бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Ол иһин эдьиийим буоллаҕына уонна тетям ансамбля кэлэллэр. Онтон концерга өссө кыттыыны ылыахтара мин ийэм. Эмиэ ыллыырын сөбүлүүр буолан мин киниэхэ эмиэ туспа аранжировка оҥорбутум. Эһээм ырыатыгар. Кэргэним эмиэ ыллыахтаах Вероника Михеева диэн эмиэ биллэр ырыаһыт. Вот. Кэлэн ыалдьыттаан олус интэриэһинэй буолуо мин санаабар тоҕо диэн классика уонна атын-атын жанрдар баар буолаллара олус үчүгэй диэн. Онотон бу музыка үрдүкү оскуолатын уһуйааччыта буоларын быһыытынан үөрэнээччилэрин баҕар эмэ кыттыыны ылаллара буолуо. Үөрэнээччилэрим көмөлөһөөччү буолаллар. Опыт набирайся гыналлар. Ол иһин барыта процессе, учебный процесс диэн бир бара турар. Дьэ бу маҥнайгы айар киэһэн буолан сүрдээх долгутуулаах буолуохтаах. Онон бу айар киэһэн биллэн турар айар үлэнин хас эрэ сылыгар ананан буоллаҕа дии. А так мин айар үлэм диэн кыра эрдэхпиттэн суруйабын. Просто бу хоморуонньук презентацията буолар. А так именно олохпор бастакы айар киэһэм буолар. Концертлэргэ кыттыбытым элбэх, холобур опералаахпын, бастакы Юкоаныке, Юкагирах. А так именно маннык кэнсиэр-кэнсиэр оҥорорум бастакы буолар олохпор. Оттон ити бу киэһэ эттин дии доҕотторун кыттыыны ылыахтара эйигин кэлэн өйүөхтэрэ диэн дии. Аны маныаха дьэ били маннык тугунан барар дуу эбэтэр көннөрү А, ну арааһынай буолар. Холобур, жида буоллаҕына оркестры кытта ыллыахтаах. Оттон арааһынай буолар. Хороҕор аранжировка тыгар. Мин бэйэм холобур композитор идэтин таһынан аранжировканан дьарыктаммытым иһин ыраатта. Биһи эстрадабыт сулустарыгар элбэх үлэ оҥорбутум. Ханнык үлэҕин ордук чорботуон этэ? Оннук диэн бар дуу? Ох, бараларын сөбүлүүр. Биир айар үлэн төрөппүт оҕон кэриэтэ болор буллаҕа дии. Онотон бүгүҥҥү кэнсиэрбитигэр бу биир эрэ жанрынан истибэккэ араас жанры бартын истиэххэ сөп диэтибит. Ол жанрдары дьэ билиһиннэрдэххэ, холобур бу рэп, рок, араас жанры бартын истиэххэ сөп эбит. Вот, вот барыта бар. Үҥкүүгэ тиийэ. Мин санаабар үҥкүү олус интэриэһинэй буолуо. Тоҕо диэн именно сахалыы, маннык этническэй, национальнай истээх, куттаах буолар. То барытын интэриэһинэй. Бэйэн тускунан кэпсиир буоллаххына, хайа улуустан, кимтэн кимнээх? Бэйэм Бүлүүттэн төрүттээхпин. Учууталлар, музыканнар семьяларыгар төрөөбүтүм. Ол иһин эһэм буоллаҕына самодеятельный композитор этэ, Ефим Алексеевич Михеев. Кини туйаҕын хатараммын мин композитор буолбутум диэххэ сөп. Үлэҕин сөбүлүүгүн? Үлэбин олус сөбүлүүбүн, дьоллоох киһибин. Ача биир да күн үлэлээбэт план диye. Ох. Оннук буолуохтаах киһи өскө идэтин сөпкө таллаҕына биир да күн үлэлээбэт диэн мээнэ эппэттэр. Ол эйиэхэ 100% бар дии. Аха, онон бу талааннаах киһи барытыгар талааннаах дииллэр, ол курдук эн ырыанан эрэ буолбакка, атынынан эмиэ үлүһүйэрин, дьарыктанарын буолуо. Ол туһунан биһи көрөөччүлэр битэмиэн интэриэһиргии буолуохтаахтар. Атынынан диэтэххинэ, отто үксэ идэбинэн буолар буолаа. Киинэҕэ музыка суруйабын, олор видеоиграларга музыка суруйааччыбын, мультиктарга холор уларыта сылдьабын. Ол иһин хоббига да бириэмэм тиийбэт курдук. Сөп, оттон бу маннык холобура киһи маннык чэ классическай диэбит курдук сөп, холобура ырыаны, музыканы истэригэр тута маннык мин сүүрэн тиийдэхпинэ холобура өйдөмүөхпүн сөп сөп, ону булаана үөрэтэр иһин курдук. Туох эрэ мастер-класс курдуктар ыытылааччылар. Дьэ, онно киһи хайдах оннугу истиэн сөбүй холобура инник 100% ол иһигэр киирэр гына. Холобура хайыахха сөп. Бу именно истэр музыкан хампаһыытарын туһунан биографиятын үөрэтиэххэ сөп. Оччоҕуна киһи интириэһиргээн, оо, бу киһи маннык олоҕу олорбут эбиттии диэн уже интерестээх буолаҕын истэргэ. Оччоҕо уоннатан ырыа эмиэ истэргэр бile атыннык киирэр буллаҕа дии киһиэхэ. Онтон бу кэнсиэрбит араас жанрдаах диэтибитти. Онтон бу кыра хастаах оҕолорго уопсайынан уһуйаан саастаах да кыра кылаастаах оҕолорго уопсайынан ханнык жанры бастаан иһитиннэрэр, үөрэтэр табыгастааҕый? Бүгүҥҥү концертгэ буоллаҕына, холобура, Току диэн мультиктан ырыа тыһыахтаах. Току, току, кулунчук. Мин олоһун үөрэ-көтө үлэлии сылдьабын. Ити Току, Току 2 оҥорбуппут. Аптаах күүскэ эмиэ күүстэн Айтал уонна Аптаах күүстэн мультик үлэлэспитин бүгүн эмиэ Пансар шоу саундтрегын ыллыахтаах. Вот. Оҕолорго диэтэххинэ, оҕолор барытын истэллэр ол мин санаабар. Мин санаабар классическай музыканы именно кырардахтарыттан иһитиннэри ханаада. Оччоҕо кини өйүн саһалынарыгар, инникитин суолун оҥосторугар эмиэ көмөлөһөр. Холобур, даже маннык классическай музыка фортепианоҕа дьарыктанар буоллаххына, оҕо буоллаҕына икки полушарие үлэлиир дииллэр. Математикаҕа, атын предметтэригэр олус чэпчэкитик барытын ылынар буолар. Сөп. Эн бэйэн атын ырыалары истэҕин? Истэн. На репите билгин туох? Ханнык ырыа баарый? Просто ханнара тыаһы дьарбылаан истэн. Так бу олох хаҥары таһаарбыт холобура кимэрэ Хаһан даҕаны наушниктаах, маны специальный музыка холбооппун. Үлэм барыта музыка буолар. Так, конечно, масына олорон радио. Истэҕин да? Сөп. Дьэ, онон бүгүн Эргэлээх утары култуура киинигэр хас чаастан? Сахам эрин күндү олохтоохторун, биир дойдулаахтарбын алтан аарыттан ДК Кулаковского кэлэн бастакы айар киэһэбэр ыалдьыттаан. Аха, наһаа үчүгэй. Олох күүстээх бэлэмнэнии 100% бэлэммин диэн этээҕин. Этэр кыахтааххын да эбэтэр өссө олох билин бэлэмнэнэ сүүрдүн дуо? 200% бэлэмнээх. Ол иһин бүгүн 100% көрдөрөм. Билеттер баалар да? Инне диллер эбис. А? Билеттер баалар. Сиэхтин хөп. Онлайн продажа баалар. Саха концерт, да, простигин. Организатор Государственная филармония, кини сайтыгар киирэн көрүөххүтүн хөп. Билет хыната ыарахана хоох, үс мөһөөх бэһин, бес мөһөөх. Сан. Сөп. Махтал эйиэхэ, Николай, кэлэн ылдьытаабыккар кэпсээбиккэр. Онтон бу хомуурунньугу сыһыаннаах дьоннор ханна эмэ хайыахтарын сөп туу, ылыахтарын сөп, Аха, бу уже атыыга тахыахтаах. Хаһан ханна атылабыный? Бүгүн буоллаҕына консервер хин аҕыйах экземпляр аҕаларбыт буолуо. Онтон ылыахха сөп. Онтон уже ылыахха сөп. Маапыларга онно баар буолуо була кэлдин. Сөп. Махтал эйиэхэ. Махтал. Бүгүн кэлэн ыалдьыттаабыккар күндү көрөөччүлэрбитин оттон биллэн турар бүгүн Өксөкүлээх Өлөксөй аатынан норуоттар доҕордоһууларын дьиэтигэр Николай Михаев маҥнайгы айар киэһэтигэр ыҥырабыт. Уонна биллэн турар бу кэнсиэргэ кэнсиэргэ ырыа үҥкүү эрэ буолбакка бу кини маҥнайгы кинигэтин сүрэхтэниитэ презентацията буолуоҕа. Оннук. Онтон көрөөччүлэрбитигэр этэбит ырыа олох аргыһа. Хас биирдии киһи холобура хомойор хоргутар күнүгэр ырыа иһиттэҕинэ ордук үчүгэй сүргэтэ көтөҕүллэр, чэпчиир дии. Ырыаҕа баар истиҥ илдьит, ырыаҕа баар бу киһи санаата. Ырыа ардыгар үөрэтэр, ардыгар холобура төттөрү хайын сөп. Онтон сөптөөх ырыаны истиҥ диэн биһиги этэбит. Уонна киһи маннык үтүөнү үтүө өттүгэр талаһыахтаах мэлдьи. Куһаҕан соннор наһаа хаспакка, өр түлпүөҥҥэ олорбокко, дии элбэхтэ сибиэһэй салгыҥа сылдьын, элбэхтэ доҕоттору да көрсүҥ. Онуттан үчүгэйдик уугутун ханын утуйдаххына, били хайыгын. Күҥҥүт таһаарыылаах буолар. Оннук. Сөптөөх аһылык наада уонна үчүгэй аһылык. Кыра оҕолоргутугар эмиэ сөптөөх ырыаны, музыканы иһитиннэриэхтээххит, оччоҕуна кини айар дьоҕура инникитин суолун арынарыгар сөптөөх буолар. Уонна тэбилигин витаминоз игин саҕаланыаҕа күн доҕоттор саас, онотон наһаа сүрэҕэлдьээбэккэ хайдар витаминнээх астара аһааныҥ, эмтиэлээх астары били газтаах утахтар игин иһимэн диэн баҕарабыт. Стихиилээх буолун эһиги күн. Көрсүөххэ диэри.